O nɔvinye kristotɔwoe lo, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Ao nɔvinye kristotɔwoe lo, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Ao agbe nyuie nɔnɔ ana míakpɔ dzidzɔ. Ao le ku megbe hã ana míakpɔ dzidzɔ mavɔ. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Kristotɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Ao nɔvinye kristotɔwoe lo, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Nɔvinye kristotɔwoe lo, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miavo. O agbe nyuie nɔnɔ ana míakpɔ dzidzɔ. Ao le ku megbe hã ana míakpɔ dzidzɔ mavɔ. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miavo. Kristotɔwoe, mina míanɔ Okay. Nukpɔlawo kple toɖolawo le Ghana ƒe akpa sia akpa, ame yiwo katã le Amerika dukɔ me hã kple xexeme ƒe akpa sia akpa yi le ŋkɔnye sem, yi le kpɔnye live tso Siana Siana YouTube page dzi alo Siana TV dzi kple ame yiwo le kpɔnye le ŋkɔnye sem le Top Radio 103.1 ƒe aʋalawo dzi eye wo ka le ŋkɔnye sem le Top FM Online ƒe YouTube page dzi le Ghana eye wole kpɔnye live le Authentic Mama Fan page dzi le afi sia afi on Facebook kple míaƒe social handles wo katã. Medo dza tɔxɛ ɖe na mi. Miawoe zɔ va Dunenyo bɔbɔbɔ kple nyadzɔdzro wɔnawo dzi egbe meme ɖa. Abe leke woŋutɔ nènya the 14th of September 2024. Bonsoir, bon arrivée tout le monde. Mikata miawezo, welcome to the show once again. This is Authentic Mama with Authentic Mama's show, live from Top Radio 103.1 in Ghana, Accra, Kokomlemle. But today we are transmitting live from New Jersey in America. So we are live across the world. And wherever you are watching from, I said, warm welcome to the show once again. Mikata miawezo. Bon arrivée, bonsoir. Na mikata. Akpenami, be miele toa dzi. Eye menye be nye ƒe nyaselawo le Top Radio ƒe aʋalawo dzi. Akpenami lɔ, miawoe le toa dzi le Authentic Mama kple Dunenyo bɔbɔbɔ kpakple nyadzɔdzɔ wɔna ƒe ŋkɔ sem. Míekakɔ egbetɔ hã vɛ na mi. Abe leke mewɔnɛ ɖaa ene. Eye mena mienye be Authentic Mama ele America dukɔ me gake wɔnawo eyi edzi yiwo katã yi ta míekadze gɔme egbe hã. Eha yi ne le sesem le background a eya nye agbadza tso mía nɔvi aŋlɔtɔwo gbɔ na mi. Ebe Satana oho ɖoɖo na wo aho na wo womeka le agbotsu ɖeke tso na wo ge o elabe míedze si Yehowa míedze si Kristo eya ta Satana ƒe agbotsu tsotso yiwo sacrifices yiwo míewɔna is all over. Maka nɔ dzi azɔ miawoe zɔ. Ke egba the lineup is very huge, very very thick. Elabe amekpekpe tɔxɛ aɖewo I lined them up for interviews today. Amekpekpe tɔxɛ aɖewo le mía dome egbe. Míaƒo nu kple wo tso America dukɔ ya me kpakple Ghana sia. Eya ta toɖolawo, nukpɔlawo, afi sia afi ke ne la, you are watching Authentic Mama with Authentic Mama's show live from Top Radio 103.1 in Ghana, and also we are streaming live on Sienna YouTube page in America and also Authentic Mama fan page in on I'll say on Facebook, all over. We are across. Yahweh okay. Kenya Iji Egba, my producer here in America, is my own PRO of Sienna. Efo Steve there is the producer from here. And my producer in Ghana, yeah, the small boy, Francis. Francis, thank you so much for holding the fort for me behind. Thank you so much. Ke wana Aiji. Mia Iji kple Agbaja ya vie, then Matiti the first interview Egba. Ame yi ma ƒo nu kpli abe enyamedzodzro kpli ame gbãtɔa anye ame kpekpe tɔxɛ nye tɔgbewo efia wo dometɔ ɖeka tso amonutoa me gakea ele America ke ne metrɔ gbɔa mana nanya ame yi ke wònye eya ta míatɔwo mi nɔ toa dzi. Don't go anywhere, stay tuned. Authentic Mama will be right back. Oh, no, Satana, oh. Agbotugama nyamagala ugana o. Satana agbotugama nyamagala ugana o. Oh, nɔvinya kristotɔwo lo, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Awo nɔvinya kristotɔwo lo, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Awo agbe nyuie nɔnɔ, ana míakpɔ dzidzɔ. Awo le ku megbe hã, ana míakpɔ dzidzɔ mavɔ. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Kristotɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Awo nɔvinya kristotɔwoe lo, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Nɔvinya kristotɔwoe lo, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Xɔsetɔwoe, mina míanɔ gbe nyuie miawo. Okay. Okay, nɔvi nukpɔlawo kple toɖolawo katã akpe na mi be miele toa dzi na mi le Dunenyo bɔbɔbɔ kple nyadzɔdzɔwɔna ƒe ŋkɔ sem. Ele mia kpɔm hã live le Siana YouTube page and also on Top FM online on YouTube and also on Authentic Mama Fan page. Thank you. Mi katã miawoe zɔ, miawoe le to dzi. Ke ame yiwo le Authentic Mama Fan page dzi ame ɖe kuku mi share videoawo, like the page, follow me. That is all I need from you. Oha woƒe contribution towards promoting our language and our culture. Abe ʋegbetɔwoa eya ko na awɔ nam. Share the links, invite your friends and be part of the show. That is all. Akpe na mi ke míatɔwo menye be ame yiwo le kpɔnye tso America woƒo ga ɖeka miniti 49 vɔ asieke, 1:49 p.m. in America le mía gbɔ le Newark la fi alo New Jersey la fi. Ke le Ghana woƒo ga 5 miniti 49 vɔ asieke, 5:49 in Ghana, 5:49 p.m. in Ghana. Thank you so much be miele Dunenyo bɔbɔbɔ kple nyadzɔdzɔwɔna ƒe ŋkɔ sem le Top Radio 103.1 ƒe aʋalawo dzi. Authentic Mama Emefa ƒe ŋkɔ sem nele ye kpɔm nele. Akpe the first interview abe leke me na mi nya be gba interview sɔŋ ame etɔ̃ aɖewo le asinye miawɔ. Gbãtɔa eya nye ame tɔxɛ efiawo dometɔ ɖeka tso Amunutoame le Ghana le Volta Region. Kakia is residing in America la fi, ele Denver la fi. Eƒe ŋkɔe nye Tɔgbe Asemoasa, Tɔgbe Asemoasa Kulotoe the six. Tɔgbe alo Tɔgbe Asemoasa Kulotoe the six. Ame ke nye aʋafiagã na Tanyigbe traditional area. Aʋafiagã na Tanyigbe traditional area. Ta Tanyigbetɔwo, mia ame yiwo le ŋkɔnye sia mia miaƒe aʋafia le mɔ dzi la mi katã mi ƒu du va. Ame sia ame nava mi share link siawo miana woanye be edzo le aƒe gake ka le dɔ wɔm na mi le fi. Eya ta ame sia ame nava mɔ dzi. Eya nye ame gbãtɔ míaƒo nu kpli awɔ míaƒe interview kpli. Ame evelia hã ele mɔ dzi. Eya hã mana mianya wo ya nɔ toa dzi ko. I'm giving you surprises today, so hold it on. Míatɔwo le aƒe le ŋkɔnye sem a menye be miele se ye tanyigbetɔwo katã menye be miayɔ mia nɔewo ana woanye be woƒe aʋafiagã Tɔgbe Asemoasa Kulotoe Adelia ele Authentic Mama Show right now, and we are about to start conversation. So they should join us live. Akpe, Tɔgbe, wezo. Wewe woche wezo. Edzo ɖeka ale gbegbe ye you are in your traditional way. Akpe, akpe. Aʋafia me nyanyo. Elabe ne míedo fugu yewo kple batakaliwoa, ŋkubia ƒe nya wònye alo menye ba. Sigbe ko ye ɖi. Woe sɔ tɔgbe. Wòtse woe zɔ. Amewo anya be ewò ye woetɔ yɔ ɖe ɖokui fia dukɔ labe nene live le Ghana ƒe afi sia afi kple America ƒe sia ta. Woetɔ ɖe ɖokui fia eye afi nele fifia hafi le nuƒo kple ne mía ayi dzi. Ame ɖe ŋkɔe nye Tɔgbe Asamoah Klote Adelia ne Tanyigbe dukɔ me le America le fi le Denver. Woɖo me fia, woɖo me aʋafia ele la February keke gbɔ anye ƒe 2. Kpui ɖe ko ma gblɔe si gbe. Ok, ta ele Denver le Colorado hafi le ŋkɔnye sem menye si gba. Me ɖe ko ɛ. Ok, eya nye Tɔgbe Asamoah Klote Adelia eya ƒe ŋkɔ ma yese alo ame yiwo le kpɔ le YouTube dzi le Sienna TV dzi le míakpɔm le Top FM alo Top FM online TV dzia akpe eya ma kpɔm mi le. Tɔgbe edzɔ dzi nam ŋutɔ be meva do go le America dukɔ me eye nexɔ matu abe aƒevi ene kple efia na mí ene. Egba míemi asi o be míaƒo nu tso aleke miekɔ le gbea dzi le America dukɔ me eye aleke nele ŋku ɖo aƒe hã dzi. Gake before then a, afi yi meva do go la eya nye Sienna 2024 ya ŋtsɔ eye miewɔ eviawo ƒe haƒoƒo yiwo mienye eye mieɖu azã eƒe sia ƒe eye eƒe tɔ ya eƒe ya me tɔ hã eka nɔ dzi ŋutsɔ eye authentic mama nɔ afi ma afi ma medo go le. Eya ta míeƒo nu kpe ɖe ko tso azã ŋu gbã aƒe míaɖo aleke miekɔ le gbea dzi aƒe aleke nekɔ le ŋku ɖo aƒea dzi ta three things ye míaƒo nu tso abe leke mena line up a. Leke nye Denver Colorado ƒe Sienna ƒe ya me miekɔ ɖu ɖe leke wòkɔ yi mekpɔ be woe nɔ ŋgɔ na efiawo le atsyɔ̃nyenye tɔxɛ aɖe me ɖe leke nagblɔ tso azã ŋu kpuie ɖe. Mama akpe. Gbã makɔ akpe dada ne Sienna president fo Nyamedi fo Cornelius kple executive wo pete. Maga do gbe ne Tanyigbe fiagã Tɔgbe Kodi Adiko Adelia kple Tanyigbe fiawo pete. Fia ɖeka mayɔ ŋkɔ magblɔ nu ke ta ke mele ŋkɔ yɔ ɖe nye nye be same fia kɔ yɔ be Tɔgbe Eblukate gbãtɔ. Mado gbe na ame sia ame. Azã ke mi ɖu ɖe enye zi gbãtɔ ke me meɖu azã kple wo medzɔ me mege ɖe wo me le last year June. Ya ta nye be first time ke meɖu azã kple wo ke. Oh, okay. Initially la menɔ nuwo kpɔ na be leke mekpɔe yi ŋtsɔ yi o. Menɔ kpɔ si gbɔ. Gake azã me menya menya azãvi mi ɖu. Menye azãvi mi ɖu kaka tso le dzadzraɖowe kakaka va ɖo ekewe tame ke amewo dze vava ame ɖewo dze vava tso Bradagbe, Kudagbe, Yawoɖagbe kaka menɔ bɔbɔe ɖe airport nye ŋutɔ tse menɔ airport le fi mie. Ame sia ame nɔ dzidzɔ kpɔ be yewo gbɔ azã ɖuƒe. Hafi mi va ɖo teƒea ke mi le azã ɖu le gbetse menɔ bɔbɔe ɖe le fi mi o. Ame sia ame nɔ dzidzɔ me nyui ɖe fine. Kpoe ɖe la, mi ɖu azã, mi ɖui, meɖui ɖe ɖevi me kura. Fo Cornelius me mekɔ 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 me meda asi le ŋɖeke ŋu. Enɔ ŋgɔ mi ɖu azã wònya kpɔ. Challenges vi ɖewo va gake ŋɖeke ne mi ɖui kɔ ne mi wɔe ke wo pete de tututu la ke meɖui o. Ele be challenges ɖewo neva ne mi kɔ ɖo ŋku dzi ne mi kɔ wɔ corrections ɖewo ta kpoe ɖe la Denver mi ɖu azã mi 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 ɖu azã. Ta abe leke wo ŋutɔ ye gblɔ be this is your first time ne ne ɖu Sienna alo ne join Sienna ye mi ɖui le Colorado. Ta enuteƒe mi ne kpɔa ya mi ne gblɔ so you don't have a experience to compare alo me si ba. Me no experience like me le me compare. Me dzi ma kɔ ame ɖeke ne be o ele o nɔ nye ŋutɔ ne nye ŋutɔ mi kpɔe la ma wa nu ke. Okay, so it's understandable, but we cannot compare for now. But this is what you have witnessed, and you give account to that. That is okay. That kake metimata sinya deka vadoji. Haleke ne, this is your first time. Kake ne kpɔ vio from all over the states in America, North America, over Togo. Yo de eve ƒe kɔnu nyenye fia, miaƒe dekɔnu, miaƒe nuɖuɖu, awudodo, wɔnawo ɖe abe fia tso amenutsɔame ƒe va le afi ɖe leke na agblɔ tso azãwo ɖe agblɔ leke ne kɔkpɔ nuawo. Efia be mi le mi le dume mi dzo le aƒe gake la meŋlɔ aƒe be o. Meŋlɔ aƒe be o. Mi dzi be mi wɔe ne miatɔgbewoe ke le dua ƒe ke miatse mi va dzɔ la. Yɔ tse fi ke wole la ne wokpɔ dzidzɔ. Yata efiawo be dodo ŋtsɔ la ewɔ nuku nam be fiawo do si gbe. Efia geɖewo menɔ mía me o gake ekoe ke nɔ anyi la wodo ke nye ŋutɔ ke meva ɖo fi mi ke kpɔ wo pete la be ei dodo ke menye enuvi yɔ na asi be ɖeko asi be aƒe mi le gake wodo wodo ɖe eleke wòle be ame sia ame ne fia ɖe sia ɖe ne do yi. Ta efia be leke mi le Ghana he efiawo ke mi le azã ɖu etezã, wogbetsotso zã kple azã yi ke edueduwo ɖuna leke fiawo dzrana ɖo leke wo wo dze agba be míawɔ míaƒe dekɔnu wòakeke ayi ŋgɔ kple tɔamewo akpɔa. Do you see any difference in what happened in Denver Nchoma compared to nu ya mi wɔna le aƒea? O difference nu keke me nu difference wo ke nɔ me be ekpɔ be aƒe la ne mi tso la tsia mi tsi anɔ ŋgɔ aƒe no first woado nutsɔ nutsɔ woanɔ ŋgɔ tsia mi tsi anɔ megbe aƒe aʋafia aƒe efiawo ŋutɔ anɔ megbe medo nutsɔ tsia mi tsi tse menɔ ŋgɔ gbɔ ya te fi mi la mia mia miaƒo nu le fi mi tsɛ kpɔ akɔ fi mi tse akɔ da ɖe eto si ke wònye zi gbãtɔ keke mi wɔ efiawo be de ba la eya ke me kpɔ be enua ɖewo li la ɖe mi va ɖeŋu ɖeŋu ya ta me me medzɔ si gbe ɖa gake ƒe ke gbɔ me la meɖo me me le sure be míaɖo ŋku nu ma dzi tsia mi tsi le anyi nɔgbe nutsɔwoe ke mi tsɔ la nutsɔwoe tse le anyi nɔgbe hafi míadze azɔlia zɔ. Okay, ta ya ko nye difference be efiawo ne la Ghana ne fiawo le dodoa ɖeviwo kɔna nutsɔwo atu eɖo kple tɔwo kple naɖewo ɖe ta anɔ ŋgɔ ye tsia mi ti anɔ aƒe fiawo ado. That is the only difference kple miaƒe nuka soya yiwo mi kɔna alo. That's the only difference. Yes. Ya ko nye difference ke me kpɔ le me. Okay, kake so far le atsyɔ̃ɖoɖo me awudodo zɔzɔ kple tɔ me ɖa the same thing, right? O wɔ abe ekɔnu. Ŋɖe sia ɖe nɔ pɛpɛpɛ ŋɖe sia ɖe nɔ leke wòle be nenɔ. Okay. Ke ŋutsɔ mekpɔ be woe nye ame yi ke ƒoa ha ɖi na efiawo as a first comer. I was so surprised to be nyemenya be you are first comer gake ne wɔe o wɔ efia be because you are a traditional man, you are a chief from the region. Ta edɔ ma menye dɔ ɖeke na wo. How do you feel being the first timer and giving that role? Ke wo kɔ yɔm ke tsina be ma wɔ anua la mebu tame vi ɖe because zi gbãtɔ ke me le gege ɖe wo me efia efia tsitsiwo le ma ƒe ŋtse me va ya mebu tame le wo mebu tame le wo ya meyɔ ame tsitsi ɖeka ɖe kpo tsi ne be edɔ ke wole kɔkɔ da asi nam ye medzi be ne si meyɔ ame yi le aƒe ke nu ɖeka ke medzi be mawɔ abe mele du me ta ma makɔ dada gbɔgbɔ ɖe makɔ ɖu efia yi o. Ata ne nu ko tɔgbe dzɔ la meyɔ aƒe meyɔ ame tsitsi woame etɔ̃ le aƒe kpo kɔ nya tsi ne woe. Ke mekɔ nya tsi ne woe la wobe menye ŋɖeke yɔ ɖoko ma bia mɔ hafi adze azɔli ma gɔme ye wotse wokɔ aɖaŋu ɖeka eve ɖe wokɔ da ɖe tome ko ya ŋkeke ɖo dzi menɔ nua ke vi ɖe ya gake mewɔe. Vɔvɔ alo dzodzo nyanyavi ɖe nɔ me ya gake ewɔe. O egbɔ amegbetɔ ɖi aʋafia menyo. Maa tsi na fifi le be vɔvɔ mele me o. Vɔvɔ le me na ame ɖe li ke be vɔvɔ mele yi me la ame ma la eda le akpa. Vɔvɔ̃ vi ɖe nɔ me because ke metso la, mekpɔ xɔ me, ame gbogbo mi ke le xɔ me be e. Ya be okay. Ko ya me va tɔ ɖe fi mie. Ta eh mewɔe. Eh me Ewɔe. Oh, ewɔe. Enye tɔ menɔ afi ma eye mekpɔ wɔna teƒe video hã le ta mekpɔ be ewɔe. Ta congratulations now. Ke míaxɔ eh, dometsotso vi ɖe ko ne míayi eh, ok míayi dzi. Ke mele gbɔgblɔ be eh, ŋutsɔ ma nuwo ƒete dze fia to dze ga to eh, nenɔ ŋgɔ na fiawo wɔ nu ma enya kpɔ hã. Eh, ele video dzi all over le tsatsa le dukɔ me le yi ta míatɔwo eh, Authentic Mama fan page ne ne yia nakpɔe top FM Facebook page akpɔe, top YouTube page ele all over and TV we are going to ne me va ɖo koa mía line up enuawo nyuie ade aleke si ana yi ƒete na Ghana dukɔ. They are seeing the short short ones for now, but when I get back, the whole compilation of the Siana 2024 will be on Top TV. Ewe wa nɔ kpɔkpɔ. Miawoe wɔ dɔ tɔgbe ke mi ɖo ŋku aƒe dzi. Taɖodzinu ka ŋutsɔ as a first time ahe ne yia enu mi dzi wotu alo enu mi ta wo le azã ɖu ese ɖe leke ne kɔ kpɔ mía nɔvi yiwo le abrotsia le afi le gbedzi le afi seselelãme yi ke woɖe fia ɖe taɖodzinu aɖe edze ŋua. Oh ya edze ŋu ye edze ŋu ye. Siana eya ke megblɔ ŋtsɔ wotu sukuxɔ ɖe fi ke nye metso Tanyigbe. Hafi edɔ ke wa wole la, wole dɔ wa zã menye Tanyigbe ɖeɖe o. Wole edɔ wa le du geɖewo me. Menɔ ne xlẽ egbe keke tɔn le meƒe. Meƒe tse wova wa dɔ ɖe fi menye edɔviwo wa. Ta edɔ pete leke mía pete mi mi kpa asi ɖe ŋu ke wa ame ame koe ke nɔ ŋgɔ ke ɖo azã ke la susu le be susu wokɔ susu nyui ɖe kɔ da ɖe anyi. Hafi ŋtsɔ ke mi do azã tse la efo Cornelius kɔ da ɖe tome be mina mi tu eʋe dukɔ. Ke nye enya keke dzɔ dzi ne nyi tse dzɔ dzi na ame sia ame tse ame tsitsiwo tsɔ xɔe de me ta ne mía pete mi kpa asi ɖe ŋu la míate ŋu atu eʋe dukɔ wòanyo nabe leke mía ŋutɔ mi dzi ta ame sia ame be dodo ame sia ame be contribution ame leke ame sia ame tsɔ dzo ɖe ŋu yi la edzɔ dzi nam. Dzɔ dzi nam. Okay. Ɖeko magblɔ be miedze agbagba enu sia nu yi edze fia to dze ga to meka ɖe edzi be ne le ŋkɔnye sem technical challenge vi aɖe mele míele wɔ koa ke egadidi he wo taɖodzinu nye be building Everland, contributing to build Everland wa adi ga abe dumevi yiwo tso aƒe va le gbedzi be yewoawɔ ɖeka adzɔ ga le yewo ɖokuiwo me akɔ va tu aƒe ɖo eye nekpɔ leke wodo vivi ɖe egadzɔdzɔ la hã ŋu. Ewɔ abe first time ahe ne va wo hã nekpɔea menya be ame bubu aɖewo le nɔviwo bubu aɖewo le aƒe kple teƒeteƒewo eye ke na aɖe gbeƒã na wo be o ye hã ye va kpɔna ɖe yewo hã woava ava kpɔ egome le eme alo menye sigba. O ya ke mi mi wa mi ɖu azã vɔ la meyɔ ame ɖeka eve ɖewo metsi na wo be nu keke mekpɔ ke ya ta ŋtse susuɔ keke nu keke mekpɔ le fi mi kple susuɔ la mekɔe ne be yɔ tsɔ no bu tame le ŋu. Ya ke megblɔ va yi be medzi be manye aʋafia keke ne me ekeke megblɔ ko ya miakɔ wɔ dɔ yiwo ta mekɔ susuɔ ne wɔe. Mekɔe na ame ɖeka eve ɖewo be no bu ne mi bu kɔ nyo la ke mi kɔe yi ɖe mi kɔe ne tɔgbe gã. Azã ke mi ɖu la meɖo ko mi ɖu azã ko be mi kpɔ dzidzɔ mi ɖu azã ko dzɔ ga mi kpɔ ga mi ka ga be miadzɔ $200,000 gake mi kpɔ $181,000 or so. Ya ta ne afi mía pete mi le wɔ asi gbe aƒe o efi o mi le azã ɖe ɖu ke mi be miadzɔ ga akɔ akɔ wɔ project ɖe yi la akɔ wɔ ŋɖe yi la ade mía dzi enua ko nye be ame miawo ke le ga ŋgɔnɔgbe la woadze agbagba be yewoakɔ ega akɔ wɔ dɔ ke mi kɔ da ɖe anyi. Labe leke Siana le wɔwɔ la wole agbagba dze ekpɔe ke nyi me xlẽ ke me va ge ɖe me ke me xlẽ ke le kpɔkpɔ la wole agbagba dze ne aƒetɔ tse míatse míawɔe sigbe la ade mía dzi ta aƒetɔ tse mi meƒo nu kple ame ɖeka eve ɖewo ŋuti no be susu ke ke ŋtse le tae me ke ta yɔ tso no xɔe no bu ne mi kpɔe ɖa ne mi mi kpɔ leke míawɔe yi ɖa. Okay. Maka bia aƒe ma va ne wu nu kple wònye be ɖe Xene wo ŋutɔ neva kpɔ nuteƒe alo le kpɔ elabe fifia ne le Amerika dukɔ me kple wo gake me ezɔŋgo neva ge ɖe Siana me la, mieva aƒea miele ewo particular ame aɖewo ne wova tsi fi ko meka va aƒe o togbɔ be wova le Siana me le contributing towards building the Everland ya. Gakea miaƒe present hã ehiã le aƒe be once a while miava aƒe ava ɖo aɖaŋu na dukɔ ne ava ƒo nu na fiawo be o ele du ya afi yi la ele development issues wole dzi yi ale enuteƒe ye le kpɔkpɔ ta ehiã be yewo hã nenɔ afɔ ɖe ale kple tɔ mieva na aƒe ɖeka ɖeka aɖewo va ɖu azã alo va srã aƒe kpɔa. Ma ma do anukɔ ɖe nenye meva medzo le aƒe ƒe 28. Hafi ŋtsɔ ke tɔ ye ku ya me yi aƒe. Do medzo me yi ɖe Ghana, alright, gake ne me yi Ghana la me de aƒe ke tɔ ye ku la me yi aƒe. Tɔ ye ku le 2017 la hafi efia lele ke va ge ɖe me. Wolém le February, September mega yi aƒe. Ege ke me bɔnɔ fi ke le dze ɖo kple wo la mega afɔ ɖeka afɔ ga le mɔ dzi me yi ɖa. Tanyigbawo mi le nɔɖuɖugbe nɔɖu nye Nɔvisi Development Community nuke ke nye edu ame wo ke mi le azã ɖugbe this year la enye 40 years anniversary ke mi le ɖuɖu le tanyigbegbe. Yata godogodo te aʋafia le be manɔ aƒe ta aƒe la mede aƒe. Ame geɖewo ke me nya tse ke tso aƒe tse la yɔ tsɔ wo de aƒe wo de aƒe ta mi le dede. Ta menye egbedzi ko mieva le koe vɔ ke boŋ mieva aƒe tse apart from be miele contributing small le afi le Siana me kɔ le aƒe tu ɖo hã kɔ le nuwo wɔ le dueduwo me hã miatɔ hã individuals wo hã mi ka va aƒe ka va na susu aɖaŋu kple nu yi ke miate ŋu menye sigba. Sigbe enɔ be aƒe de eya nye fi ke dziwɔ le. Ne le fi ke kɔe be ima bu tame le aƒe ŋu la mi tsɔe na be nyi like this ne ɖe me le fi ke be ma bu tame le aƒe ŋu ta me la ge ɖe aʋafia ya ke me ɖe tse wa gbe me le ta ele be ame sia ame nekɔ ne nekpɔ megbe nekpɔ fi kɔ tso va eya nye miabe pride eya nye nu keke miatse miate ŋu aƒo nu be de o metso fi ame ɖeke mekɔ emia kɔ fia be yitɔ xɔ ke o akɔ du sia be yitɔ xɔ ke ta ne mienye kɔƒe me kura tse la ele be na yi ta mi le dede ɖeka ɖeka. Okay. That is good. Congratulations, Nami. Miawe le dɔ dzi. Mawu ne kafotsi abɔta na mi be miaka wɔawo ale anɔ ŋku ɖo aƒe dzi eye miakakɔ miaƒe susuwo kple miaƒe egawo le afi eye mieva le fu kpem elabe menya be afia fukpekpe afɔ kaba yeyi kple tɔwo miekɔ wɔ dɔ avuvɔ ya kple tɔwo gakea womele nu ɖu ɖe mia ɖokui ɖeɖe me o ke boŋ mi le nua ɖu be wòasusɔ ɖe wobe ne egba ɖe nua enyo na nua ya gba ɖe geme mesi gba ta ko nyo na mia nua ele gbagba ɖe miaƒe geme le aƒe miebe akpe na mi miawoe le dɔ dzi edɔ menya wɔ miawoe le dɔ dzi mawu nado ŋusẽ mi be miate ŋu awɔ dɔ wakawo mayi dzia nɔvi nukpɔlawo mele ko nɔ afi ma na me meɖe asi le ŋu haɖe anam last remarks aƒe nɔvi nukpɔlawo kple toɖolawo le Ghana kple America dukɔ me afi sia fi ke ne le le kpɔnye le ŋkɔnye sema ele live le Top Radio 103.1 FM ƒe aʋalawo dzi ele Authentic Mama emefa ƒe ŋkɔ sem eye le le kpɔnye live tso Siana YouTube page dzi alo Siana TV dzi le America. Míele live le Top FM online YouTube page dzi le Ghana and all over. Míele live le Top 103.1 FM ƒe dzi le radio dzi le Ghana eye míele live le Authentic Mama Fan page dzi le Facebook. So everywhere míele. This is Dunenyo Bobobo Show with Authentic Mama MFA live from America. Akpena mi toɖolawo. Míele nu ƒo kple Tɔgbe Asemoasa Kulotoe the Sixth. Tɔgbe Asemoasa Kulotoe the Sixth. Aʋafia Ghana Tanyigbe traditional area tɔwo eye aƒe ŋkɔ sem míele. Tɔgbe mawu nu kple wo kple enya ya be enya kae le asiwò na agblɔ Na Ghanatɔ yiwo vevietɔ aƒetɔwo gbã. Eh, ah, ok, míadze egɔme tso fi. Mía nɔvi yiwo le gbedzi gake womenya alo wose Siana ƒe ŋkɔ womeva ge ɖe eme haɖe o. Aɖewo hã le gbedzi le afia, womekada aƒe koŋ o. Aɖewo va ɖe yevu siwo kple tɔwo ko wobu be evɔ ma yewo zu fitɔwo, woxɔ green alo citizenship ko. They forget about home. Enya ka abe tɔgbewo efiawo dometɔ ɖeka le Ghana na míatɔ yawo gbã. Oh, enya ke ko ma gblɔ na ko be aƒe aƒe enya dzɔgbe la ya amewo le be ne nɔ ŋue. Ate ŋu egbe dzidzɔ kpli avifagbe le. Ata Siana habɔbɔ la enye ke me ge ɖe me la mekpɔ ŋɖekeke le me ke ma ŋdo habɔbɔ ke la menyo. Yata no nya se Siana ŋkɔ ko la no va. Ne míapete mi kpa asi ɖe ŋu ne mi wɔe. Ne mi le fie leke mi kpɔ doɔ me ke wodzra doɔ me do yi ɖa. Menye ame ɖeke dzra me do yi na o. Yɔwo ŋutɔ dzra doɔ me kpo le le kpo nya kpɔ le ta ne wotsɔ no va. Ne mi kpa asi ɖe ne mi mi dzra aƒe aƒe ɖo. Ta eya ko ma gblɔna be fifi la ne kpɔ ho la mi tu airport plane ɖeke mele yiyi mele gbɔgbɔ edɔ ɖeke mele fia ta mele yiyi ta ne wo ne wova kpa asi na ame sia ame ne kɔ aɖaŋu vɛ ne mi mi kpɔ nu mawo pete gbɔ ne eʋe eʋe dukɔ ɖe ne ne yi ŋgɔ. Okay. Enye good idea ma pa ne kɔndodo. Edu ya me tɔwoa nu yi teƒe me va kpɔ. No potholes anywhere so far mekpɔ o. Traffic light is working. All demarcations of roads and things are on point. Polisiwo le woƒe dɔwɔ as soon as nenya press na ɖe alo nenya yɔ ko already woɖo gbɔ. Fires everything. Wo ŋutɔ gblɔ be yewo ŋutɔwoe wɔe and míawo hã mía ŋutɔwoe na wɔ dɔ ma ne aƒea anyo na mi katã ne míatasi dzodzo le aƒea va gbedzi. Menye si gbegblɔe la. O si gbe koe. Ok, ke aƒetɔ yiwo le ŋkɔ sem ɖe enya kae le asiwò abe aʋafiagã na míatɔ susɔewo yiwo le aƒe yiwo le ŋkɔ se le afi nakɔ de dzi ƒo na wo yewo hã leke woa aƒoƒo wo ɖokui nu le aƒe awɔe be míawɔ ɖeka awɔ dua nanyo. Aƒetɔwo tsɛ la ma gblɔ na be ɖekawɔwɔ ko míakɔ da ɖe tome ne ne mi le ɖekawɔ la míate ŋu ne ne ame ɖe kɔ aɖaŋu ɖe vɛ la aɖaŋu ate ŋu awɔ dɔ. Míatse ke mi le fie la mi le wo bu mele gbɔgblɔ be míawɔe ɖeɖe mele bu be míawɔe ɖeɖe o mi le aƒe tsɛ ŋu bu ya ta no yɔ mi ko mi le tɔtɔ ne wena. Ya ta yɔ tsɛ la no no ƒoƒu eduɔ ne mi mi va mi míatse ne mi gbɔ mi va kpa asi ɖe ŋu alo nu vivivia koe ke mi le kɔkɔ ɖo ɖa la yɔ tsɔ no kɔe tɔ ŋkɔ wɔm ɖe ne ne mi yi ŋgɔ. Menya be aƒe le sesẽ cause ne ne ɖo airport ko akpɔ be ne dzi le plane me ko akpɔ be nɔ edzoxɔxɔ la mele mele me me mele yi si o heat akpɔ be yes edukɔ me sẽ. Ata yɔ tso no dze agbagba míawo dze ke mi le fie la me ɖe mi le alɔ dɔ kura ne ŋuɔ ke ko mi dze mɔ ezã amewo le zã me le wa ta yɔ tse la mi mi ƒoƒu mía ɖokui ne mi mi va ɖo ne mi bu ɖe me la ne woɖo aɖaŋu ne be aƒetɔ ele bubu ne mi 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 nɔ track dzi ne mi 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 tu aƒe tsɛ. Ok, ta wobe nyasetɔwo menye abaka wònye o eya ta woawo ŋutɔwo se alo dukɔ katã se ame yiwo le ŋkɔ se le Amerika wose ame yiwo le Ghana anyigba dzi wo hã wose míebe míeda akpe tɔxɛ ɖe na wo tɔgbe tɔgbe Asemoasa Kulotoe the six aʋafia Ghana Tanyigbe traditional area but in Denver in America eya ƒe ŋkɔ ma miese eye wòna nuxlɔ̃amenya kɔ wo nu na mí katã egbedzitɔwo kple aƒedzitɔwo alo aƒetɔwo katã le Authentic Woman Show egbe the 14th of September ya akpe na wò tɔgbe ewoe wɔ ɣeyiɣi ŋuti dɔ be yeaƒo nu kple evio alo nɔvio egbe ŋdɔ ya akpe na wò. Ke akpe kakaka. Mako mɔnukpɔkpɔ na wò be nàdo ha na elabe wole ŋkɔ se le Ghana dukɔ me live fifia esi mele nu ƒom. Nàdo ha ne lɔlɔ̃tɔ ɖeka eve aɖewo abe mɔnukpɔkpɔ ene na wo. Mayɔ ha ŋkɔa? Oh, yɔ amewo ƒe ŋkɔ ko nàbia alo nàdo ha Oh, na ma ha na wo. mayɔ mayɔ ya ke meyɔ mayɔ tɔgbe kodi adiko adelia tanyigbe fiawo pete tanyigbeawo pete enɔ ye nɔvi ye wɛ aƒenɔ eviwo pete ma na no se ha ke no kɔ do dzidzɔ ɖe wobe ɖokui ŋu. No mía pete mi nɔ gbe do ɖa be ne Mawu lɔ̃ la kple tɔgbewo lɔ̃ la míagava kpe gbe ɖeka. Me menye gbe ɖeka kpoe ɖe. Kpe ɖe be ma be be mese be ne be le yi gbe kpe ɖe. Ba kpe ɖe koa tɔgbe asemɔsa kulotoe the six avafia Ghana Tangbe traditional area tɔ ebe madidi o yewoava yakava ɖo mia dome le aƒe awo akaɖu azã kple aƒetɔwo hã eya ta tɔgbe miakɔ egbetɔ ase ɖe afi ewoe va wònyo loo. Akpe kakaka. Okay. Akpe. Yo, nukpɔlawo kple nyaselawo all over the world. This is Authentic Mama and Authentic Mama Show. Dunenyo Bobobo le live le Ghana le Top Radio 103.1 ƒe aʋalawo dzi eye míele live hã le streaming le Sienna YouTube page and also le Top FM online on YouTube and also Authentic Mama Farm page on Facebook. So everywhere míele akpe. First interview ma ye míeƒo enu kple tɔgbe. So míayi axɔ ha ɖeka ko atso me míava yi kple the next person is very interesting man eke me dogo the first ne me meva ɖi le plane me le Denver airport a ye nye the first people I met. Ye wonye ame gbãtɔ me dogo le Denver airport and he's a very interesting person. Eya hã aƒevie míatɔ ye eya ta mi nɔ toa dzi. It's a surprise I'm giving you. Don't go anywhere. Stay tuned. Yeah, right. Bye. Dziƒo ko dzudzɔ le. Dziƒo ko dzudzɔ le. Dziƒo ko, dziƒo ko, dziƒo ko dzudzɔ le. Nɔvi toɖolawo, nukpɔlawo, abe aleke miatsɔ miele ha sem eya nye bɔbɔbɔ le background na me. Ele gbɔgblɔ be afi ɖeke mele dzidzɔ le wu dziƒo o. Eya ta ne nèdi be yeakpɔ dzidzɔ vavã, ekema dziƒo ye na aku ɖo. Na akpɔ dzidzɔ ɖe dziƒo ƒe nuwo ŋu eye nànya Mawu ƒe nyawo elabe eya koe akplɔ yi dziƒo. Eya ta wobe dziƒo ko dzidzɔ vavã le. Dziƒo ko ye nàkpɔ dzidzɔ ma le. Miawoe zɔ back va Tunenyo Bɔbɔbɔ kple nyadzɔdzɔwɔnawo dzi live tso America, live tso New Jersey studio. Egba míele míafo aƒetɔ Steve de ame yi wɔna Siana Central eye ke míekpɔna le Siana YouTube page dzia eƒe studio ye Authentic Mama le Dunenyo Bɔbɔbɔ show a host m tsoe. So míebe akpe tɔxɛ ɖe nɛ efo Steve de eya le dɔ dzi. Kea ye ya de be mana nanya ame evelia yi ke míaƒo nu kpli enye míafo egbo ha kura dzi na mi be efo nɔ eha ɖe dzra ɖo ne nane dzi nam si eha ke ne ɖo ŋku dzi le aƒe he wòvivie na woa ne wodzra ɖo ɖi ne nane dzi ha ɖe na mi emegbe gake before mía introduce míafoa okay ma introduce hafi ne mawɔ dometsotso kpui aɖe kple gbeƒãɖeɖe aɖe ko ne mía aƒe maxɔe va gakea ame yi míegbɔ nu ƒo gbe kpli abe míaƒe second interview eya nye aƒetɔ aɖe yi ke medo go le eyi me meɖi le plane me ɖo Denver eyi me meyina Colorado Denver Colorado Siana 2024 ŋutsɔtɔ ya va yia yewo nye ame gbãtɔwo group gbãtɔwo medo go eye woxɔm atu míekpɔ dzidzɔ míewɔ videos aɖewo video katã le social media wo and Authentic Mama fan page you can see that Washingtonians wole mɔ dzi wo dometɔ woƒe president Washington branch of Siana woƒe president eya nye ame yi ke nye the next person to be interviewed live on Authentic Mama show Aƒetɔ Vincent Kosi aka Muzenge Aƒetɔ Vincent Kosi aka Muzenge eya ŋutɔ egbɔ ɖokui ɖe ŋkɔ yɔna mi gbe nyuie etso Washington DC a Washington DC is the chairman alo zimenɔ na ya chairman na Siana branch of Washington tɔ alo Washington branch of Siana tɔ ƒe zimenɔla Aƒetɔ Mozenge eya nye popular name in America for him among the Siana group ah eya nye the next to be on the show gake before ma do Jan nea ma ma wɔ gbeƒãɖeɖe ya be nɔvi ame yiwo le ŋkɔnye sem le Ghana kple afi sia afi vevietɔ Ghana dukɔmetɔwo ma maɖe gbeƒã ya na wo be suku aɖe le suku aɖe nye remedial school aɖe le ne eviwo do le school miatɔ mia SHS ya gake mete ŋu perform nyuie ɖe o eƒe grade alo result amenyo nyuie o edi be wòayi teƒe aɖe ava srɔ̃ nu agbugbɔ srɔ̃ nu vi aɖe agbugbɔ aŋlɔ exam a mebe makafu suku aɖe na o be suku aɖe le eyi nye remedial school ame sia ame le du ƒum le yiyi elabe ne mete ŋu pass nyuie o mate ŋu university kple other colleges o and this school will help you to master and get your grade eya ta I'm just praising and letting you know be suku ya eya nye suku ya eya nye Enoch College woyɛ be Enoch College ebe they do remedial classes ame yiwo di be woava srɔ̃ nu wodo le school gake ƒe grades wo menyo woava yi school ma Enoch College ya wofiana nu wobe teachers wo lecturers wo le very good woakpe ɖe ŋuti o a polish you up so ne ka gbugbɔ ba ŋlɔ exam a you will be you have a distinction ate ŋu ayi school dzi eya ta they do remedial classes wobe wowɔna pre SHS classes ne ne di be yele JSS ɛna di be yeasrɔ̃ nu even woƒe susu nanɔ ready hafi na yi SS hã wole nu fia le afi ma a prepare o so that you can even write the SS SHS exam ne nye nye class 6 le JSS a ate ŋu adzra ɖo nyuie mele SS ha ɖe o gake ate ŋu aŋlɔ exam Wobe mana na nye be you do pre S ela afima mele gblɔ na wo be mele kafu na wo. Enoch College wowɔna private registration of NOVDEC, private registration of NOVDEC. Ya ma megblɔ exam ame yiwo wɔ exam alo ŋlɔ exam wa ye kple tɔ gake womete ŋu pass wa, you can do private registration aŋlɔ NOVDEC le afi ma apass. Wowɔna May and June exam registration. Ta May and June, miatsɔ mienya May June ƒe exams siwo you can go and register and get a tuition from there. Yawoe nye Enoch College tɔwo wowɔna remedial classes ɖe sia ɖe ƒomevi and you can locate them le Malam, Malam Accra, Malam adjacent after church club, Malam Enoch College wole afi yi nakpɔ wo lea yawoe ele Malam adjacent after church club teƒe aɖe woyɔ be ene yina Malama tso Kaneshie yina Malama teƒe aɖe woyɔe be after church club after church akpɔ wo le afi ma tututu. Nate ŋu ayɔ wo for more inquiries for more information you can call them on 0244 841 537 0244 841 537 maka yeke Enoch College woƒe number yi ke na yɔ wo for more enquiries to contact them eya nye 0244 841 537. That is the number to contact them in North College. They are the best in pre remedial classes in Accra. Mekafo now, no to Now, nyawezo nya yiji mana na nye be opoga ade minute bla vevo andre le America opo 2:28 p.m. Le miagbo le New Jersey la fi kake le Ghana opo 6:28 le Ghana. Todolao le Top Radio Papa Laoji nyawezo authentic mama ƒe ŋkɔsem ne le Mado Jana Aƒetɔ Vincent Kosi aka Muzenge. Efo Muzenge wezo. Yo mazon remu authentic mama. Efo nye egbe to. Yeah. Dokumenti be magblɔ kpuie ko be dzidzɔ vi aɖe hã le Colorado. Menye dziƒo ko Colorado hã dzidzɔ le afi ma. Oh, I see. Colorado hã dzidzɔ le afi ma menye dziƒo ko ha ɖe o. Yes. Ya le Washington ɖe nu ka le afi ma? Ai, dzidzɔ hã gale afi hã gake ne mieva miegakpɔ ge dzidzɔ gãtɔ kpɔ ge le afia. Dzidzɔ gãtɔ anɔ Washington. Okay, edzɔ dzi na ame fo be ewɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ be yeaƒo nu kple authentic mama be mía nɔvi yiwo le Ghana kple America pete wole kɔ wole kpɔ wo wole ŋkɔ se akpe na wo ɖe wo ɣeyiɣi ta. Akpe. Okay, woetɔ ɖe ɖokui fia edukɔ katã ne woanya ɖomahi me yɔ ŋkɔ nyui or something so. Ŋkɔ katã ma ko ne yɔ ŋkɔ nye nye Vincent Hamenu Kosi. Metso danye tso Anyako Akumi Hawe. Fofonye tso Klikɔ. Oh. Amegazi Hawe ta mele both sides of the divide. So Anyako. Yeah, Anyako kple Klikɔ. Klikɔ. Mede Ketasco. Okay. Yeah, Lekonya le Ketasco. Muzenge. Oh, so the name from Ghana, no yeah. Oh no, from Ghana. Ketasco. Oh, yeah. Ghana to Muzenge. Ketasco to Muzenge is on the line. Okay, Ketasco to Miaoha Miragwaje, and you are producing quality a student like yourself. So Muzenge on the line from Ketasco, live in America. Kakele fika fifilai. Amen. Fiam Washington DC and actually man Minnesota. Have you ever Washington DC? Ta forgot Minnesota ha. And you know president have you ever fia ta. Madu president ever never but habobo. Okay, ta fifilai ewenye eve eve ekenye siana to pe habobo ekele Washington ewenye zimenola alo president. Correct. Yes, Ewe Association of Washington DC Metro. Ewe Association of Washington DC. Washington DC. Oh, okay. You are the president. Then I'm privileged to have you on my show. I'm so privileged. Okay, so as a president, and let me take it from here. Authentic Mama On the way to Ceana with Mr. Steve, the PRO of Ceana, and the wife, Sister Vivian, you were the first people we met at the Denver, Colorado airport. And you and your Washingtonians. And me was small conversation, and I saw the eagerness, I saw the exuberance, I saw the power and the energy in you guys. In Colorado, Nchoma, and me don't benam. Me me you are the best in all. You are the you are nobody can beat you. All the states, all the Ceana branches all over the state, you are the best. Oh, yeah, tututu. The best comes from Washington. And Amara Lafia be a challenge me a me deflate me and won't talk alo joy. Eh, yeah, me gblɔ de mi wɔni, ne mi gblɔ Rudolph vɔvɔ na amewo ta, de mi tɔna ne amewo va kɔ mi wɔni. Ta action people mi nye le Washington. Oh, emi Washington ma vɔvɔ le mia ŋu eve association vɔvɔ na nɔ mia ŋu le afi ma ɖe elabe nuteƒewɔlawo mi nye. Alo? Oh yeah. Ne mi gblẽa, de mi wɔni. Ne mi yina wɔ ga, mi wɔna wu ale mi gblẽ. Ta míedina be míanɔ gblɔm fo ne menye vɔvɔ ava ɖɔ mo. Gake le wɔwɔ me katã mi katã ame ɖeka koe míenye. Míekɔna kpena ɖe Ceana ŋui. Ta nuya míewɔ kple Boston a ne mɔmlɔewo hã te awɔe nenema ado Ceana ɖe dzi. Okay. Yeah, you are right. Unchoa le Ceana on Saturday, the Durbar Day, which is the main Durbar Day, me cover war, miaƒe contribution so Ceana celebration ntɔma ye mi amekpekpewo nɔ mia dome, all various amekpekpe vovovowo eye odo financial ega association challenge idea. I saw how powerful, in fact, and Nene don't put him le MC be you were the people I met, you promised me, and you are delivering, and you delivered too. Mekpɔ how powerful and truthful you were when you told me from the airport, be you are the men, you are the Washingtonians are the best. Ye mekpɔ le gadzɔdzɔ hã me. Ne ŋutsɔma nenye miawo kple Boston tɔwo how miame ve ɖe do mienɔ competition ma wɔa miawoe nɔ nu ma wɔa? Boston tɔ last year o try be yewoawɔ nui ma míegblɔ no be no gbodzi ɖi, but míawɔ míenya be ne challenge eva ga it will come from Chicago, New York or Georgia. Gake Boston a next year there will be 10 years. Ah, wọ́n tọ́ gblɔ be ɖevi ko yewo nye and le aƒea ne enye koklovi ne be yeaku atɔ ɖewo le gawu and that is what we're trying to do to point. Wa da for tajino. Exactly. Agbe chito chito. That, exactly. Ta tɔ woƒe time eɖo ɖe ko ta next year mi naga va wò qualifying series afi ɔgata mi. Wa gbɔdzra yi ɖe dɔ. Ɔgbɔdzra yi ɔgbɔdzra. Ame tsitsiwo le hafi wova ɖo. Absolutely. I see. Okay, Nukpolao, le Ghana, le America, and everywhere you are watching us from. This is Authentic Mama with Authentic Mama Show, live from America, North America, New Jersey to be specific. And I'm happy to have on board Mr. Vincent Kosi, aka Muzenge from Ketasco. He's a Ketasco student, and also he is the president of the Ewe Association in Washington. Ya fe nu nye kple le nuƒo ŋdɔ ya ta Ghanatɔwo ame yiwo dze CFO a ele live kple mi ye mi le eƒe ŋkɔse medo goe eye egba míele nu ƒo le nu me dzro. We are now beginning the main issue. Eya ta mi nɔ mɔ dzi kple mi share the video, share the links. Ame yiwo le mía kpɔm le Ceana YouTube page, ame share the links. Those who are watching from Authentic Mama fan page, share the links, invite your friends. That's all you can also contribute towards promoting our language wherever we go. And also, ame yiwo le ŋkɔnye sem le Top Radio, Papa Laoji mina mia nɔviwo na tune in more ne ame sia ame na se. Mana mi mɔnukpɔkpɔ miayɔ abia hã ne mia lɔlɔtɔwo and also ne miaxɔ mia nɔviwo le afia miado gbe na wo so nyinɔ mɔ dzi kple authentic mama ya. Yele Dunonye Bɔbɔbɔ Show ƒe ŋkɔse. Míayi dzi kple aƒetɔ Vincent Kɔsi. Efo Mozenge. Okay. Denver 2024 ƒe si ya na yi miewɔa ewo abe miawoe ke mese be miawoe nye then after Dallas tɔwoa miawoe na nye next 2026 or so. Leke ne kpɔ convention le Denver gbã hafi makpɔ leke mi kɔ gbo miatɔ dzadzraɖo wɔgbe awue. Oh, Denver Convention was superb. Okay. Considering be fia wo nuɔ la, nuwo na mia ezo dzi na. Despite be airport adzidzi hã, I think they did their best. And míesrɔ̃ nu geɖe tso wo gbɔ which we will implement míaƒe time. Míeyina nu srɔ̃ ge le Dallas hã. Ne ma ko míewɔna sia nɔ nyona na mí katã. Ta ne nane meyi nyuie o, míenu srɔ̃ ge tso me. Ne nane yi nyuie hã, míenu srɔ̃ ge tso me. Gake magblɔe nɔ ale Mr. Kluse gblɔa about 95% of us míeyi Siana. We flew there. And míawo míagbɔ Delaware te ɖe mía ŋu, New York te ɖe mía ŋu, maybe Boston be aɖo yameʋu. Georgia and North Carolina can drive. So míawo we may have like maybe 60, 70% of people driving here. Ta nu ma Colorado wɔ, I believe they put up a big show. So in all, Ojagbagba. Oh, I will Okay. give them 99%. Wow. Emma, I mean, nene now 99%. I don't know in your if you are going to cross 200 something, eh? Yeah, mia, ekwe America mia wɔna 99 99. Ta mia will get the 99. Ta ma time reserve. So 99.99 mia mi forget. I see. Oh, okay. Ŋutsua, mekpɔ be mi dzegbagba egadzɔdzɔme hã elabe miaƒe taɖodzinu abe Siana nye be you contribute your small small what resources to bring to Eweland in Ghana, alo wherever, Volta, Nigeria, Togo, Benin, and ame yiwo katã he form association. Eya nye miaƒe taɖodzinu. Ŋutsɔ ɖe egadzɔdzɔ me ɖe because menya be eyina Siana different different ones. Ŋutsɔ ƒe seselelãme ke amewo kɔ dzɔ ga kple tɔ ɖe. Are you happy? Were you happy? And what can you say about that? Well, Improvement le baba. Like Azozoma, I will say I am happy Boston stood up and give a challenge an old man like us. Because me for 40 years. Well, there will be 10 years next year. Oh, okay. But miaƒe older association, so they should step up a little bit. Ke naga enu no Ghana kpa wu ale o Chicago wole afi ma be strong. So Chicago should be strong. Next year, let me Dallas. I want to see Chicago stepping up, New York stepping up, because then New York going $1, I will never even go ahead. I can Boston going, I'll go ahead. If Chicago beats me, Georgia beats me, no, I'm not go ahead. I'll give it up. I see. And David Sway Boston, I'll never give up. I see. Oh, okay. So, gake mekpɔ be dzidzɔ tɔxɛ ɖe nɔ mia me eyi me ne tso mi wo kple Boston-tɔwo Boston-tɔ gake wotu nu mi vi ɖe ya la. Oh, nyateƒe ya ne ekpɔ lo la odzebɔ va yi woƒe financial secretary abe ne kpɔ agbalẽ me because ega vɔvɔ me wo si. Ekpɔ ma medzi be mawɔ nui mɔ last year megblɔe no be matiana or call for bankruptcy gake wogale dzi wɔm nane zɔzɔ ge next year. Okay, akpe ke mía agblɔ be abe leke wo ŋutɔ nena remarks xoxo be sia na 99% a wodze agbagba ta that is it. So ame yiwo mawu akpa ma nu vi ɖe ƒe mava other issue gbɔ be ame yiwo womeva Siena this year o eye ame yiwo hã ka nye ʋetɔ vovovowo le America ƒe akpa sia akpa yiwo meva ge ɖe miame haɖe o enya ka le asi nana wo kple ame yiwo le Washington eʋegbetɔ ɖewo ka le gake wo abe womese mía ŋkɔ alo womeva miame haɖe o enya ka le asi na wo. Well, exe amenye Washington tɔ ko megblɔm na o. Míatɔ nu ye zɔzɔme du ya me fia eze be mí katã míava míawɔ ɖeka. Egbe gã aɖe nanɔ mía si míado gbe ɖeka. Ye wo mía ŋkɔ se ge. Fifia siana le siana le fia míawo ɖeɖe koe asi ƒom ɖe kotoku me. Gake ne míete va mí ƒoƒu egbe gã aɖe le mía sia míate anɔ ga kpɔm tso afi bubuwo because yevu no kpɔ be mi sugbɔ wo vote kpɔ ge tso afi ma ye wonana ga me. Gake ne le afi ma be wo ʋegbetɔwo ƒoa nua kpã yi me mía dome fi ne yi ge amewo me fi sia fi ame sia ame ƒona nu. Mekpɔ eha yi ke amewo le afi ma womeƒona nu o. Ta midze agbagba mía nɔewo míatɔwo mite ɖe mía ŋu míawu ɖeka míado gbe ɖeka ne míayi ŋgɔ míado míaƒe hawo ɖe dzi míado siana hã ɖe dzi. Yeah, míatɔwo miƒoƒu mina míwɔ ɖeka ne mía atu eve dukɔ atu siana ɖe dzi. Eya ma sem nele tso aƒetɔ Muzenge aka Muzenge woyɔnɛ, the Tasco student, former student ma sem le ŋkɔ ma ye America hã ŋkɔ ma is spreading everywhere. Siana pete oyɔ be Muzenge. From Ketasco to America and is spreading all over. Ŋkɔ ŋutɔ nye aƒetɔ Vincent Kosi. Ke Muzenge is a guy name from school abeleko kple ebe tso anyako kple klikɔ menya be anyakotɔ klikɔtɔ mi le mɔ dzi mi se ŋkɔ nye miavi ya miafo ya miatɔ ya ele mɔ dzi kple Authentic Mama Live ye mi le live le Authentic Mama fan page on Facebook. We are streaming live from Siana YouTube page on YouTube, and also we are streaming live Top FM online on YouTube, and we are live on Top Radio 103.1 FM in Ghana. Tamiato medogbe na mi nyaselao efonye Geoffrey Agbojinshi, efonye Amos Akole, efonye Francis Nyonyo, Sister Gifty Agbojinshi, Aigbetanto, The Young Shall Grow, medogbe na mi, Kasuato, Ashiamato, Winnibato, Kofrodiato, miagbɔ le kokomlemle kple ame sia ame miawoe le ŋkɔnye sem Authentic Mama ya menya be mi le ŋkɔnye sem. Wona me nye be Ghana is so clear le radio dzi le YouTube kple afi sia afi so akpe na mi madidi wa. I'll give you the chance to request a song for your loved ones home and away, and also mana you can talk to Authentic Mama and the people. So makachijo aƒe mia yi dzia mana na nye be le America ƒe time ama le miagbɔ le afi ya for 2:43 p.m., 2:43 p.m. le New Jersey afi mi le, and le Ghana woƒo ga 10 minutes 43, 6:43 in Ghana. Todolawo miawoe le to dzi Authentic Mama mefa ƒe ŋkɔ sem nele. Yeƒe producers were le Ghana, the small boy Francis. Thank you so much, Francis. And also in America, PRO of Siana, Aƒetɔ Steve there, eya le production wɔnam le afi akpedada yi nɛ. Kea aƒe maka yi efo gbɔ ami se gbeƒã ɖeɖe ya ɖa nɔvi torola vavãwo. Abutiavi dzidziwo katã le aƒe kple gbe abutiavi dzidziwo maka na mianya be enye ame va zu abutiaviwo labe they adopted me abutiatɔwo enye kpe wona MC na mi and wokana mi nye be azã tɔxɛ aɖe ka nɔ le dzi yi gbe elabe woƒe fiagã, the paramount chief of Abutia traditional area, exɔ ƒe 25 le zi dzi eye me wolé kɔ ɖo fia ƒe ɖeka ɖeka 25 sɔŋ ya, and they are going to celebrate the 25th years of leadership of Tɔgbe oyɔ be Tɔgbegã Abutia Kɔdzo Gidi atɔ̃lia, Tɔgbegã Abutia Gidi atɔ̃lia eya ƒe egbeƒã ya ɖem mele. Nɔvi toɖolawo mana nenye be enye dzidzɔ nam be tɔgbe ya enye nye ŋutɔ ƒe tɔgbe ale gbegbe etie nye ƒe nya ale gbegbe ne meyi Abutia woxɔna ma tu abe leke America sia natɔ xɔ ma o meɖoa ŋu le afi sia afi tɔgbewo wo wo ŋutɔŋutɔwo me menɔna woxɔm tɔgbewo tɔgbe Debra menya ma gbɔna ne meva kɔa tɔgbe akpe ke gbeƒã ɖeɖe ya eyina abutiavi dzidziwo yewo le ŋkɔnye sem le aƒe kple gbe be wobe mana mianye be Abutia Traditional Council is celebrating the 25th years of the leadership of Tɔgbegã Abutia Kɔdzo Gidi atɔ̃lia, ame yi ke nye paramount chief of the Abutia traditional area and the president of Abutia Traditional Council, is 25 years as leader le Abutia. And they are celebrating it a whole activities so le dzi yi 2 weeks activities. Gake mana me nye be projecting team enu yi dzi tometi yi dzi wole azã ɖu ɖa 25 years of leadership ya ɖu ɖa eƒe team yevoa be team eviawo agblɔ be tometi alo nyati yi ke dzi wole tu ɖa ya nye projecting Abutia as a prime tourism destination for a sustainable development. Let me take it again. The theme for the celebration of the 25 years of leadership of Abutia Traditional Council is projecting Abutia as a prime tourism destination for a sustainable development. Eya nye taɖodzinu yi ke dzi wole azã tu ɖa kpe ɖe ko le ʋe mea magblɔ be wole gbɔgblɔ be wodi be Abutia dua anye afi yi ke amewo atso ava va kpɔ nu as a tourism destination. Teƒe yi ke dzɔdzɔmenu ɖewo le nye ŋutɔ me yi they have a forest aɖe le afi ma elãwo le eme ale gbegbe. They took me there myself. I did some documentary and things are very interesting. Enye destination. So wodi be Abutia nanye tourist attraction center in whole west le afi ma ne amewo atso teƒeteƒewo ava nɔ nu kpɔ axe yewo hã edua natsi eya dzi wole azã tu ɖo. So starting from September 7 to September 22nd. Azã dze gɔme tso 7 September yi ŋutsɔ va yi gake azã ƒe toma anye 22nd of September 2024 ya. Grand Durbar ele wobe mana mianye be the Grand Durbar is on the 21st September anye Saturday, I think anye Saturday 2024 le Abutia Teti Durbar ground at 9 a.m. Gasie ke tututu le ŋuti me le September ƒe ŋkeke blaeve vo ɖakelia gba. I think next week Saturday wòanyo, I think. Anye Durbar Day. Afi ma ye efiawo anɔ atsyɔ̃ɖoɖo me. Edumeviwo ame sia ame wobe woanɔ traditional dress alo wo have anniversary cloth aɖe. Abutiatɔwo wowɔ cloth, wowɔ avɔ na azã la 25 years of celebration of their chief, their paramount seer. Wowɔ avɔ nɛ. Ne avɔ mele asiwò oa, wobe mana nànye be you dress traditional. Awɔ kente kple tɔyiwo, batakali kple tɔyiwo, you can wear that. On the 21st of September is the main, the climax of the celebration of the 25 years of Tɔgbegã Abutia Kɔdzo Gidi Atɔ̃lia, ame ke nye paramount chief of Abutia Traditional Area and also the president of Abutia Traditional Council. Hip, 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 good day. Azãe azã se Abutiatɔwo katã míele ta ɖo aƒe le week ya katã ayi Abutia gake the main durbar anɔ 21st of September le Abutia Teti Durbar ground. Míekpe mi katã. Authentic Mama manɔ mia dome aɖu azã ma kple mi eya ta míatɔwo mina mía atso ɖe azã ŋu loo. Ok, míato dza na aƒetɔ aka Muzenge back. Efo ways of back lɔ. Yo. Ke kpe ɖe koa, míagblɔ be aƒe eke mía ŋutɔ míade wobe ame aɖeke mekɔ emia si fia ƒe de du o. Abe old student of Ketasco ɖe, ekavana evana aƒe mievana kava srã ɖeviwo kpɔ akpɔ leke ɖeviwo woƒe performances wo ka le edzi yi kple leke sukua ka le kple wò ŋutɔ anyako kple klikɔ yi netsɔa. Ee, nyateƒe le Ketasco ma, míaƒe North America, we have group le afia, míaƒe president nye Dr. Gadagbi. So we have a representative in Ghana yi ke kpɔna nu emoji ta nye ŋutɔ anyi yina ta míaƒe ame yina. In addition to that, míaƒe national hã míewɔna dɔ kple wo le again. So we are always checking things around but leke no yi. Fifia ame nuƒom gɔ̃ we are preparing a national science and maths quiz team a míedzo ga gbogbo aɖewo nɔ kɔ kpe ɖe ŋu ne on start preparation. Kpɔ be they've been doing this thing for some time and míedzi be at least Zagba nɔ ko trophy ave Volta region na mi. Very soon we'll bring it. That's the part of Ketasco. Anyakoa, yeah, we are working on water problem. Me quarter of Yareko, but yeah, me one, and then Klikor. We've been trying. We shipped some few science equipment to Klikor Secondary School. And meyi afi ma gake nyemate ŋu kpɔ headmaster makpɔ le wo zam o. So that is what I can say about Klikor. But I work with the Klikor group in Tema, see what we can do and help Klikor. Okay. Wow, then you are doing well, because to give me the account of all these things you just mentioned is something recommendable, because many and you mentioning the school, your old school, you have association here, and you be contributing, donating to the school, going to the school, and also even your own hometown, the two hometowns that you are from, mentioning all the things. Congratulations, well done, God bless you. Thank you. Miawoe le dɔ wɔm, miawoe le ŋku ɖo aƒe dzi. Efia be nyateƒe ame ŋutɔ koe yɔ eƒe akplekɔe be akplekɔ. So miele agbagba dzem. Mawu nado ŋusẽ mi be nu yiwo mi le susu yiwo mi le ƒoƒo ɖe aƒe ŋua wòayi dzi nene. Kaka ame aɖewo lia wo wotso Klikɔ, wotso Ketasco, wole gbedzi le all over UK, Germany and whatever, whatever. Womekake o. They've forgotten that the school and where they are coming from made them to be where they are. Enyaka, as advice you can give to those sort of people? Kpe enye nye be ame ɖewo have experiences aɖewo, for instance, le school, and those experiences are egale dzime na wo, gake eze be na bu ŋu be menye sukue o, ɖewohĩ ame ɖe le sukua wò nane ta mi ɖe ma ɖe edzime ne mía ko míaƒe dzi awɔ dɔ ne míaƒe school, míade kple míaƒe dua. Ne míewɔe nenema ke míate awɔ enu wònyo ne suku, wònyo ne dua, wònyo ne mi katã. Ame yiwo woli me mía dome dome o, míasi do ge ɖe wo gbɔ. Mi kpɔm be wo hã ne do asi ɖe mía gbɔ kpɔ be míate awɔ nɔvi. Nɔviwɔwɔ ma yi koe me development le. Ta ya koe le asinye makɔ kpe ɖe ŋu. Oh, okay. Na dzagba na do za na abutiatɔwo gblɔ ne be Washingtontɔwo do za na wo lo. Okay, magblɔ na abutiatɔwo be Washingtontɔwo be dza na wo lo yewoe le azã ɖu lo. Ke magblɔ be toɖola vavãwo, nukpɔlawo le afi sia afi ke ne le mía kpɔm tsoe. Nenye Siana YouTube page dzi loo alo nenye Top FM online YouTube page dzi loo alo Top Radio ƒe aʋalawo dzi, Top Radio 103.1 FM ƒe aʋalawo dzi le Ghana alo Authentic Mama fan page dzi ne ekpɔ ŋuti le Facebook a, akpe na mi ɖe miaƒe ɣeyiɣiwo ta. Akpe be ekpɔ ɣeyiɣi be yeakpɔ mía de wɔna yawo, because abe leke wòle gblɔa, mía ŋutɔ koe na wɔe, menye ame aɖeke na wɔe na mí o. Ke efo, eyime meva dua me heme efo Steve le kɔm míele tsatsa kple tɔwa, mede dzesi nu geɖe. Aleke dua me le very neat. Aleke amewo dzra woƒe aƒewo ƒe xɔmegbewo ɖo, flowers kple tɔwo. Aleke emɔdodowoa nye mekpɔ potholes a ɖeke makpɔ haɖe o. Aleke wo demarcate emɔwo, wokɔ signs wo, leke woyɔnɛ, traffic light wo katã le dɔ wɔ pɛpɛpɛ, and when you are going to west, it is there that you are going to west, exit west or north or south or wherever. Mekpɔ be nuwo katã pɛpɛpɛ le afi. Míawo hã ɖe míate ŋu aɖo fi mia? Míate aɖo afi ma ne míetrɔ míaƒe agbenɔnɔ. Nya ɖeka megblɔ be traffic light, gake nane le mía si míeyɔnɛ be four way stop. Four way stop nye ne ɖo afi ma gbã, ke woe yi ge. Ame ɖo afi ma velia, ke ye kplɔ ge ɖo. Meka ɖe edzi be ne va yi wò four way stop ma le Ghana, edɔ wɔ go because ame na ge ɔwɔ dɔ. Ta ekema metso government aɖeke gbɔ o. Míawoe enu wɔ meva Ghana nyitsɔ mele ʋu me yina moto egbɔna towards me. Ekema what is that? Ekpɔma direction ya ʋua yina, direction ma ko ze be moto ana yi. Wowɔ teƒe na ame be na ame nazɔ. Moto afi ma tom. Numɔ katã amegbetɔ ƒe nue nye senior ɖeka woyɔnɛ be Bendoche Malon. Ebe nu geɖe lia menye ge wòdze be o. Míaƒe agbenɔnɔ will make us develop. Let us change certain things míewɔna. Ne míete ŋu wɔ nu ma kɔ, mía ŋgɔ yi ge. Ne eɖo anyitsi, ele trɔ ɖe asi, Ekpo teƒe aɖe de ɖoa, enyo nakɔe ada aƒu gbe ɖe afi aɖe. Meke ne be ne wòva kplɔ fi ma. Ava no teƒe aɖewo anɔ nanewo dzram ɖe fi ma nyemedi be mayɔ enu ya me. Ekpɔ ma, numawo katã amegbetɔ ƒe nuwɔna ye. Ta ne míete ŋu trɔ míaƒe agbenɔnɔ vie, enanɔ te anyo na mí hafi míagblɔ be o gɔvimɛnt hã ke va tu nu ya na mí. Ekpɔ ma, tu exe yi na mí gake agbenɔnɔ yi ke nɔ mí mí ŋutɔ míawo míele hã ekpekpe ɖe ŋu mí ŋgɔgbe yim o. Okay. Ta na nagblɔ kpe ɖe be attitude attitudinal leke woagblɔe Na change. attitudinal change. Correct. Míaƒe aleke mía change míaƒe attitude so le aƒea can make us be like America. Elabe womeda womenɔa wome womenɔ ʋu me ko anɔ tsi ko akɔ da ŋugbe o. Wo de xexe ko anyhow. Wome womekplɔa nu ko kɔ va ƒena ɖe gɔta ɖeke me alɔe ko ava ƒe ɖe gɔta ɖeke me be etsi adza akplɔe yi o. Womewɔna unnecessary things ma abe leke wo ŋutɔ egblɔe. Nu sia nu le order. Wowɔe ɖe ɖoɖo nua mele afi ma o, mesi gba mele afi o. Ta ne mía ŋutɔ míate ŋu change míaƒe behaviours or attitudes woa, then míate ŋu anɔ abe America. Me nene gblɔe la. Míate ŋu ate ɖe wo ŋu, yes. Oh, okay. Akpe. Míele dɔ dzi. Edɔ menya wɔna o. Ke edzɔ dzi nam be etɔ asi numawo dzi. Abe leke egblɔe be afia eʋu ƒe lane le. Afi yi moto alo gasɔ atɔa, mele be ʋu nava tui o. Gake Ghana ne wobe moto ƒe mɔ ya, eʋu ɖewo adi be yeava wɔ U-turn kura po. Eʋu ɖe adi be wɔ ya park ɖe afi ma kura po. All those things are indiscipline. Ta ne míate ŋu change indiscipline attitude in Ghana, then we can be like this state míele le afi xe nu sia nu le dɔ wɔ pɛpɛpɛa, then we can also be like them. Etso mía nɔvi míafo ame yiwo le afi kple nu yi nye ŋutɔ hã meva le kpɔkpɔ ye mele wo bia be leke wowɔe, leke wole afi kple leke míawo hã míate ŋu wɔe ye aƒe nanyo. Eya ye míele nu ƒom. Míele nu ƒom kple aƒetɔ Vincent Homanu Kosi, ame ke aka woyɔ be Mozenge la etso Washington DC. Eya nye eviawo ƒe habɔbɔ le Washington ƒe president alo nunɔla ke medo goe ewɔ mɔnukpɔkpɔ ŋutidɔ ŋutsɔ le Denver ye me na be wòakpe ɖe mía ŋu egbe aƒo nu kpli mí aɖo dze kpli mí abe leke míele wɔ mi le seme ene. Akpe na mi nyaselawo tsoɖolawo all over afi yi nele mía kpɔm eye nele mía ŋkɔ sem tsoe. Ke Mawu nu kple Mozenge be ne enya bubu aɖe le si kpe ɖe ko abe nuxlɔ̃amenya alo akpedada or something wòdi be yeana ekema míate nɛ wòa ana mí nutsotso ma ekema mayi wɔna dzi. Oyo kpuie ko me magblɔ be eʋenyigba míatɔe. Eʋenyigba míawo koe wɔ gɔ nyo. Ta míwo zɔzɔme teƒewo teƒewo klum be yewo sika dzi ma eʋenyigba numa megazɔ afi ma o. Míza agba míakpɔ be nu ke míawɔ ne eʋenyigba ne míawo míaƒe ŋkɔ naɖi etsɔ megbea ewɔ be mí katã wɔe menye ame ɖeka o menye ame ɖeka ƒe dɔ o. Ta medo za na mí katã loo. Okay. Ke mɔnukpɔkpɔ le asiwò hã be nàdo ha ne lɔlɔ̃tɔ alo nàbia ha ne lɔlɔ̃tɔ eve aɖewo yiwo le ŋkɔ sem le dukɔ me loo alo le Ghana anyigba dzi. Yes, mi ƒo ha ɖe nyui aɖe ne all past Ketasco students and present Ketasco students kple nye vinyewo le Ghana no ŋkɔ nye sema no no ƒo ha na wo. Kple nye brother kple nye sister no ƒo ha na wo katã. Okay. Ekema aƒetɔ Vincent Kosi aka Mozenge míakɔ gbetɔ ase ɖe afii ke wobe nyasetɔa menye abakayɔ. Eya ta míatɔwo katã yiwo le aƒe kple gbe le afia wose akpe na wo ɖe wò nyawo ta. Ke eme nanyo na mi, eme nafa na mi. Mawu natu tsi ɖe mia dzi be miaƒe dɔwɔƒewo ga yiwo mi kava gblẽ le Siena agbugbɔ va teƒe aƒe miayi Dallas loo. Ke mele mɔ kpɔm be Washington tɔwo akpe authentic mama be mava kpɔ wɔna teƒe na miawo hã ŋutsɔ eke gbɔ. Thank you. Akpe kakaka. Okay. Bye. Ok, nɔvi nyaselawo, Authentic Mama ya ele Dumenyo Bɔbɔbɔ Show kple enyadzodzro ƒe ŋkɔ sem live tso America dukɔ me le New Jersey le afii. Ke míele live le Authentic Mama Fan page dzi le Facebook. Míele streaming live le Siana YouTube page dzi le America. Míele streaming live le Top FM Online in Ghana. Míele transmitting live le Top Radio 103.1 FM in Ghana. Mi ame sia ame le mía ŋkɔ sem. Akpe míaxɔ eha ɖeka hafi ayi wɔna dzi na mi. Ame susɔe ke gaƒo na mia, enye ame veve ɖe ele Ghana dukɔ me ke enye sɔfowo dometɔ ɖeka eye le enye ŋutɔ ƒe sɔfo ɖeka. Meka yi afi aɖe kɔ stay tuned. Shortly we will be back soon. Agbeme ɖo seƒewo aƒe, funyetɔwoe wɔ malia, menye ƒewo. Ok, nɔvi nyaselawo, nukpɔlawo, aƒe kple gbe sia. Akpe na mi be miele live alo mieka le dzi le Top Radio 103.1 ƒe ŋkɔ sem eye miele Authentic Mama kple Dumenyo Bɔbɔbɔ Show ƒe ŋkɔ sem live tso America dukɔ me ke miele transmitting tso afii ke miele live le Ghana ƒe akpa sia akpa, miele live le America ƒe akpa sia akpa, nenema ke miele live Facebook kple tɔwo katã, YouTube page katã, Siana YouTube page, Top FM Online on YouTube and Authentic Mama fan page. Miele clear la afi ma katã. Maxlẽ messages ɖeka va aɖewo ne mayi wɔna dzi na mi. Ke egbɔyɔ nye gbe tame katsi dzi crowd sia. Ame yiwo aɖo text and WhatsApp messages wo ɖa, ene le ŋkɔnye sem. Edi be yeado gbe na wò lɔlɔ̃tɔ le aƒe kple gbea. The number to text and to WhatsApp on the same line 0244 066752. 0244 066752. Let me repeat it again. 0244 066752. Enye nɔba keji na yɔ meka yɔ meka yɔ le ya dzi o ke boŋ aɖo messages ɖe afi ma gbɔ messages yiwo xɔm mele gbɔ. Ene yɔm kple Ghana line mava o unless be WhatsApp ta. Gbɔdzra ne naɖo text or WhatsApp yɔ ma xɔ gbɔ. Akpe maxlẽ Facebook messages aɖewo. Eya be Aseye, woyɔe be Aseye Nicholas Aseye. Ebe good evening, my name is Aseye Nicholas. Watching you live from Sunyani. Ebe le kpɔnye tso Sunyani. Okay. Noble Kukubo, ebe authentic mama one. Yele kpɔnye live tso Ghana. Apeto Daniel Ahiaba, ebe watching you live from Dansuman, Accra, Ghana. Akpena efo. Apeto Godfred Oklu, ebe Godfred Oklu is my name. Watching you live from Lashibi, Lashibi Tokata. Thank you so much. Miawe le toajin. Eya be woyɔ ebe okay. Apeto Jebu Samuel. Apeto Jebu Samuel be Samuel Jebu listening from Ghana. Nice program, authentic mama. Thank you. Apeto Emmanuel Ameka. Apeto Emmanuel Ameka. Ebe God bless you, authentic mama. My greetings to you and to Ameka family. So kata le kaswa. Okay. Royal MK Behai authentic. Apeto Bright Atidokpo Ebe Amen authentic mama. Okay. Agosu Prosper. Ebe happy birthday to you and may God Almighty bless you with all your heart desires. What is the name of the person celebrating the birthday? You didn't send that one. Okay. Apeto Bright Atidokpo Ebe today is my birthday. Okay. Happy, happy birthday to you, Efunye Bright Atidoko. I wish you all the best in life. Long life and good health is the most important thing. Maybe now. It's okay. Eya kebe akpena authentic mama. I am with you and watching you live. Okay. Apeto Edmond. Apeto Edmond Elemoji. Apeto Emmanuel Ameka. Apeto Vel Velovel something. Kukuwa bless. Ebe Mọ̀lẹ́kùn mẹ́ka no nkwado shift lẹ́gbọ̀nyẹta. Ebe God bless you, authentic mama. You are doing well. Kuto Nero. Ebe beautiful greet, beautiful greetings to Rose. Wishing you okay, wishing her wonderful evening. Apeto Edmond Velen Valentino. Okay, Valentino. Ebe watching you live from Cantonment, Accra, Ghana. Okay. Akpenami. Mark, let's show as time goes on. But I mi no vava mi no miaƒe message so va ne mianam that sign of love and like signs mawa mi emoji mawa mi na mi ne mianye be nyateƒe you are with us and wherever you are watching from, let me know too so that I can acknowledge you for your time. Akpenami authentic mama and Junayo Bobobo Show live from New Jersey, New USA, but we are live on Top Radio 103.1 FM in Ghana and across the world. Akpe, it is time be miakɔ ame etɔ̃lia, ame yi ke miaƒo nu kpli etɔ̃lia aɖo tome. Gake before ma introduce na mia, mise ɖa. Abe leke miatɔ mienya be okay, abe leke miatɔ mienya be leke wogblɔe azã tɔxɛ aɖe abe leke miatɔ mienya be azã tɔxɛ aɖe le tome gbɔna le September ƒe ŋkeke 21lia gbe le Ghana dukɔ me le afi aɖe woyɔ be the Oxygen City, which is our capital, the Volta Regional Capital, Ho, is now called the Oxygen City. Yes, the Oxygen City is going to host about over 5,000 individuals across Ghana and even America, because people from America will be coming down for this Borborbor Street Carnival, the first ever Borborbor Street Carnival in the Oxygen City, which is the capital town of Ghana, of Volta, capital town of Volta, Ho, FMIA, the Borborbor Street Carnival, Godinogbele. Eye authentic mama is one of the MCs. So program alolo tanyereke matanwio ta amado ha wa kpe ɖe ŋutinye. So on the 28th of September, le Oxygen City le Hoa, authentic mama will be live with my media team from Top Media, Top TV, Top FM. We are going to cover the whole show, and other media houses are going to be there, and I'll be one of the MCs for the occasion. I am inviting all of you to come to the first ever Bobobo Street Carnival in Ho. Ne miava kpɔ aleke Bobobo Street Carnival ayi ɖa. Enye wɔnɛ le Accra, wɔna Bobobo Rock Show. Gake eya mígakɔ yi another level and we are calling it Bobobo Street Carnival. It's going to be brutal. We are inviting everybody across the world to come and witness the first ever Bobobo Street Carnival. It is a carnival, not a rock show that I've been doing. This is a carnival, so it involves a lot of things. Efiawo tɔgbe aƒeɖe tɔgbe aƒeɖe agbogomefia of Asogli State eyae le ŋgɔ na wɔnawo katã abe efiagã ene eye abe etezãɖuɖu ehotɔ ƒe tezãɖuɖu ƒe part of our activities aɖewoa ya nye Bobobo Street Carnival on the 28th of September eyae míegbɔna. Amewo wona menye be all over hotels wo katã le getting full eya ta ne me register or go and book your hotel so I quickly go and do so. Elabe kasia 26 na do a hotels katã le over. Eya ta Bobobo Street Carnival on the 28th and in collaboration with Asogli Traditional Council, Giveaway Ghana and Top Media Group. Miawoe kɔ wɔna ya ɖe tome ye miekɔ gbɔ na mi le Oxygen City Ho, the capital of Volta Region. See you there and be there. Nɔvi Tudolao. Let's listen to the jingle. Ago na eve dukɔ godoo mana na anyi ebe ƒe 2024 Asɔgli Bɔbɔbɔ Street Carnival zã ɖo edzi. Edze September ƒe ŋkeke 24 dzi le Ho Bankoe ƒe ablɔwo dzi. Va ne miato hadzidzi, ɣeɖuɖu, nuɖuɖu kple aɖaŋudɔwo dzi ahe nutoa ƒe dekɔnu kpeɖiawo ɖe go. Bɔbɔbɔ habɔbɔ vovovowoe aʋli ho kple wo nɔewo aɖe ɣeɖuɖu ƒe atsia vovovowo ɖe go hee. Ke habɔbɔ kae axɔ kplɔae? Takuviyewo atro hee eye eʋe nuɖuɖu vovovowo hã anɔ afi ma. Va kpɔ ale si wɔna atu amunutoa me ɖeka wɔwɔ ɖoe ɖa eye woadi ga hã ɖe ŋgɔyidɔwo ŋu. Eya ta ne enye bɔbɔbɔ habɔbɔ aɖe le aƒe alo gbe di be yeakpɔ gome le azã gã hoʋiʋli sia ma ekema nayɔ kaƒodzesi siawo 0539 984 990 alo 0270 00 0043. Email bɔbɔbɔcarnival@gmail.com. Nɔvi ne ma yi wa go na ma yi ƒe nyae eya ta ɖo ŋku edzi be azã gã sia ava dzi le September ƒe ŋkeke 24 gbe le ŋuti ga 6 tututu le Ho the Oxygen City. Nyae be Asogli State Yam Festival ye wɔ ɖeka kple Giveaway Charity Group kɔ wɔna sia ɖe tome abe teɖuzã ƒe akpa ɖe ene. Eviawoe mina miado le ɖekawɔwɔ me miawɔe wòanɔ tɔxɛ. Azãe loo, azã se. Okay. Abaleke ŋutɔ ne sia eya nye azã la eya ta on the 28th of September 2024 in Ho, the Oxygen City. We are inviting all of you to come and join us celebrate the first ever Bobobo Street Carnival live le afi ma anɔ gbadze nye nuvi kura brutal enye part of the Sogli Yam Festival ƒe celebration aɖewo activities aɖewo eya ta míekpe mi. Top Media Group led by Authentic Mama will be there live. Miakɔ wɔnawo ave na mi le all the social handles and Authentic Mama fan page. Ta mianɔ afi ma eye TV station all over Accra and Ho one of ma akari wɔnawo as one of the best Bobobo Street Carnival alo Bobobo Show miakɔ ve na mi miatɔwo. Thank you so much. Ke miayi wɔna dzi. Mana na nye be yeya de yeya de 3:14 p.m. in America, New Jersey. Afi nye le wɔna kɔ ve na mi le. In Ghana, it is 7:14. 7:14 p.m. in Ghana. Thank you so much for tuning in. If you are now joining me, this is Authentic Mama with Authentic Mama Show, live from America, New Jersey. But we are live on Top Radio 103.1 in Ghana. We are live and streaming live on Sienna YouTube page in North America. We are streaming live on Top FM Online on YouTube, and we are live on Authentic Mama Fan page on Facebook. So me everywhere. Yeah, yeah, then yeah, you wanna me. Medo ŋugbe eye megblɔ be ame etɔ̃lia yi ke míaƒo nu kplia enye nye ŋutɔ nye osɔfo dometɔ ɖeka le Ghana. Eya tso Ghana. Ame eve yawo katã wole America ke eya le Ghana ye míeka asi eya hã ŋuti be míaƒo nu kpli elabe wɔna tɔxɛ aɖe le tome nɔgbe le Ghana dukɔ me. Le eh, fifia míeɖo gbɔgbɔmenyawo gbɔ. Míeɖo gbɔgbɔmenyawo gbɔ. Enye osɔfo. Yes, enye osɔfo. Mekawo ƒe sɔfo? EP, Evangelical Presbyterian Church, Ghana. Evangelical Presbyterian Church, Ghana. Eya míaƒe osɔfo wo dometɔ ɖeka ya ŋkɔ segbe míegbɔ fifi lae. Eya ta nɔ mɔ dzi nam ne na ma introduce osɔfo ne nanya ame yi ke nye osɔfo ke míaƒo nu kpli. Sɔfo ya woyɔe be Reverend Wilson Delali Dumasi. Meɖe ku se ŋkɔ Reverend Wilson Delali Dumasi. Enye Meridian Presbytery Clerk on eyae nye ame yi míele nu ƒo kpli. Is a clerk to the Meridian Presbytery and also eka nye parish pastor. Eka nye parish pastor of EPCG Tema West Kekeli EP Church. Yes, eya nye parish pastor, eya nye pastor yi ke le Kekeli EP Church enu le Tema. Eye wòka nye Meridian tɔwo katã ƒe clerk. Eya míaƒo nu kpli Reverend Wilson Delali Dumasi. Magblɔ be Wilson. Yo. Leke nye Ghana? Mawu ƒe amenuveve Ghana ele nyuie ɖe. Wow. Leke nye US tse? Ene le oteti mama kpɔ le shiny ka akpɔ be US le fine. Ŋutɔŋutɔ. Ele fine. Ewe si le mía gbɔ va le agbe ɖum. Aleke na wɔ? Ghana xɔ dzo tame be mava cool down vie makatrɔ va xɔ dzoa me. Ele veve ɖe. Akpe ke edzɔ dzi nam be wɔ ɖeka kplim le yetrɔ ya le afi yi ke efia yi me le Ghana be mía adzro enya ɖeka va ɖo me akpɔ concerning mía Meridian Presbytery tɔ ƒe azã eke gbɔna. Ewoe zɔ ke. Akpe. Okay. Mawu ne yra wò kakaka. Amen. Ɖe mɔnukpɔkpɔ gã sia ta. Okay. Meɖe ku ɖe ɖokuiwò fia wo nyuie ɖo mahi me mewɔe nyuie o. O, eya koe miewɔ gake enya bia tso asinye ko. Em, abe le wona mi nya ene, e, gbã medi be ma maxɔ gbedoname tso nyanyuie hamie gbɔ le Meridian Presbytery bena mía tɔwo bete Eye wole míaƒe ŋkɔ se vevietɔ le US. Akpe miawoe le dɔ dzi. Enye nye Ɔsɔfo Wilson Delali, em, Dumasi. Ale be abe le wode dzesi na mí ene la, enye nye Meridian Presbytery Synod Clerk. Ale be mekanye em, EPCG le Tema West. Woyɔna be Kekeli parish ale be nye nye parish pastor. Um, metso Sovie, etɔnye tso Sovie, nɔnye tso Evakpo. Ok, Sovie kple Evakpo, ame ɖeka ko mi nye. Nyateƒe. Eh, edɔawo te ɖo wo nɔewo ta, míatɔ kple mía nɔwo ɖeko wo cross ko yi ku gagbɔ. Tututu. Okay. Meɖo teƒe tututu elabe enye hã metso Peki kple Kpando ta enɔnye tso Kpando etɔnye tso Peki. Wow, that's good. Ta míenye ame ɖekawo ma. Akpe Reverend Tomasi, eh, míese be wɔna gã ɖe mia Meridian Presbytery tɔwo eh, miedze gbagba mietsi Eƒe ɖekaɖeka wɔme ewo sɔŋ ye mietsi xɔ fifi ye miegbɔ azã ma ɖu gbe. Ƒo nu kpui aɖe tso Meridian Press me ne ame yiwo le Amerika kple tɔwo wome womase eme alo aɖo womenya o. Me ne wobe Meridian Presbytery ɖe egɔme ɖe ye wonye miwɔe? Okay. Okay. Akpe kakaka. Akpe ɖe mɔnukpɔkpɔ ta. Meridian Presbytery nye eh, Nyanyui Hamea ƒe Presbytery wo dometɔ ɖeka le eƒe akpe eve blaeve eƒe akpe eve, that is 2013, synod alo general assembly ke he wowɔ le dzodze ema yi he nye general assembly enelia la, wova kpɔe de dzesi be eva hiã be woaka akeke míaƒe nutowo me ɖe edzi. Eya ta ema yi la, West Volta tso gɛ kakaka lɔ ɖe me yi ɖe Koforidua nutowo me. Ta wode dzesi be ehiã be woama West Volta Presbytery ɖe presbytery woame etɔ̃. Ta gbãtɔ eyae nye Meridian Presbytery, West Volta ŋutɔ kpe ɖe ŋu, ale be Koforidua Presbytery ke he fifia zu Eastern Presbytery. Ale be to Mawu ƒe amenuveve eme la, Meridian Presbytery va dze eƒe mɔzɔzɔ gɔme 2014. Ale be ema yi la, wotia sɔfo yi ke nɔ Ashama Central, ɔsɔfo E.S. Kɔnku kple ɔsɔfo Sepa. Ale be míatɔ hamemegã ameyinugbie Ben Agbomanyi be woanɔ anyi eye woabu tame le ale yi ke woagbugbɔ atrɔ asi le presbytery yeye ŋu. Nyateƒe yɔ tse womewɔ akuvia o. Wo wodze agba eƒoƒu nutoa mewo nu ale be wova dze presbytery gɔme. Eye Mawu ƒe amenuveve me la, asi va dze míatɔ yi ke nye míaƒe moderator fifia, the Right Reverend Colonel Bliss Divine Kofi Agbeku dzi be wòava nye first presbytery moderator, synod moderator na Meridian Presbytery. Ta since 2014 ya Meridian Presbytery edze eƒe dɔ egɔme. To Mawu ƒe amenuveve me, edɔ le edzi yi aduadu. Ale be abe le wode dzesi ene la, eƒe ke le me eya mi exɔ ƒe wu eye wòhiã be míaɖu ƒewo ƒe azã elabe presbytery eka le ta keke ɖe edzi. Wodze gɔme kple nutome sue aɖewo ko gake to Mawu ƒe amenuveve me la, egbe míatɔ ade dzesi be Meridian Presbytery la, we have about 20 districts yi ke campus ministry hã ekpe ɖe ŋu. Ta ale yi ke wòle ta keke ta la, ehiã be míado boblo Mawu ƒe amenuveve kple Mawu ƒe ŋusẽ ke he wokɔ le wokɔ le mía ta kpɔ le presbytery me. Ta wɔna ya wodze gɔme xoxo le pre 10th anniversary ƒe wɔnawo dze gɔme xoxo ebe do ŋgɔ la, míwɔ youthwo ƒe fanfare xoxo le Lashibi eye míwɔ ɖeviwo tse tɔ he nye children ministry essay competition ya tse míwɔe last 2 weeks. Ale be climax ŋutɔ anɔ ne Mawu lɔ̃ on the 20th of next month, October, eya mía a awɔ aƒoƒu míaƒe wɔnawo bete kple akpedasɔleme gã aɖe le nyanyui hamie me le Lawrence Wolf. Efi mi míawɔ míaƒe akpedasɔleme gã aɖe le fi mi eye míele mɔ kpɔ be nuto yiwo katã wole Meridian Presbytery wonye nutome 20 la, míabete míaƒoƒu ɖe Meridian Presbytery, Lawrence Wolf gbe ma gbe eye míabete míada akpedasɔleme eye míakɔ ade bubu Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti ado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Míekpe míaƒe moderator gã, ame yi ke nye the first presbytery synod moderator na Meridian Presbytery, Ɔsɔfo Right Reverend Colonel Doctor BDK Agbeku be wòava nye míaƒe guest preacher, ale be tanɔƒea bete hã egbɔ kɔ kpe ɖe ame yiwo bete wole míaƒe ŋkɔ se tse la, míkɔ mɔnukpɔkpɔ ya kɔ le miakpe be le azã gã ya la, miabete miava wɔ ɖeka kpli mí míade bubu Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti eye míado Mawu ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Taɖodzinuwo le mía si zã le azã la me. Emegbe ne mɔnukpɔkpɔ va la, ma aka taɖodzinuwo tse ɖe mi. Ok, nɔvinyaselawo, nukpɔlawo, toɖolawo, akpe miele Authentic Mama kple Dunenye Bɔbɔbɔ Show ƒe ŋkɔ sem live tso Top Radio 103.1 ƒe aʋalawo dzi le Ghana dukɔ me eye menye be ame yiwo katã le Ghana ƒe akpa sia akpa wole ŋkɔnye sem tso Koforidua kaka va ɖo eh, Winneba eye wole Accra eye wole eh, Vega Volta kple tɔwo katã wole ŋkɔnye sem live. Ke míele streaming live le Siana YouTube page, Siana YouTube page in North America. Míele live all over, wole mía kpɔm, wole mía ŋkɔ sem. Siana tɔwo katã kple eʋetɔ yiwo kple ame sia ame yi ke nya va net ma dzi koa, wole mía kpɔm. Nenema ke míele live le Top FM online on YouTube. Top FM online on YouTube le Ghana yɔ hã afi sia afi wole mía kpɔm. Authentic Mama fan page as well is also streaming live le afi míatɔwo le dzi. Maxlẽ messages so as time goes on. So keep leaving your messages and let me know where you are. Give me the sign, the emojis, love and like and your your me like na. Your me Eh, míele nu ƒo kple Reverend Wilson Delali Dumasi ame yi ke nye Meridian Presbytery tɔwo ƒe clerk and also parish pastor of EPCG Tema West Kekeli eya ƒe ŋkɔ sem míele concerning azã yi ke le ŋgɔ eke nye Meridian Presbytery eke nye ŋutɔ me belong to. Míawoe xɔ 10 years a and míele 10 years alo ƒe wo ma ƒe azã ɖu le October wodze egɔme abe leke wògblɔa activities wo va yi dzi míe take part aɖewo ƒe me tso va fi. Ke climax azã ƒe toma anye on the 20th of October eke nye ɣleti yi ke gbɔ ƒe ŋkeke blaevelia le Tema Lawrence Wolf EP Church le Tema Community 1 eya gblɔm osɔfo le na mi eye enye sɔli ƒe agbagbadzedze elabe eyi ne míexɔ ɖokuisi nɔnɔ magblẽ si gba abe Meridian enea eƒe ɖeka ƒe eve kakaka ƒe wo ya and achievement aɖewo me gbɔ biagbe nu kawoe nye some of the one ɖeka eve ɖewo ko achievement aɖewo wo ta achieve abe presbytery ene eye challenges ɖeka eve hã ka amewo to kpe ɖe ko hafi míawu nu ta meka yi afi aɖe kɔ magbugbɔ kɔ osɔfo va ne wòayi edzi na mi ne mabia sɔfo nya ɖeka eve aɖewo concerning azã. Sɔfo míayi dzi ke mabia be leke magblɔe mabia wò be ɖe ne be 20th October eya nye azã ŋutɔ ƒe amime le kekeli le Lawrence Wolf EP Church ta enu ka team yevu agblɔ be team alo taɖodzinu ka dzie miele azã ɖu ɖa ye me kae woe na nye amekpekpe tɔxɛ ɖeka eve aɖewo na yɔ. Yeah. Meka ne dzi be sɔfo se ŋkɔnye Top Radio 103.1 ne sɔfo se biabiawoa ekema aɖo ŋu na mi. Míele nu ƒo kple Reverend Wilson Delali Dumasi ame yi ke nye Meridian Presbytery Clerk and Parish Pastor na EPCG Tema West Kekeli Pitɔwo eya míele nu ƒo kpli. Wole Meridian Presbytery exɔ ƒe wo eye míele ƒe wo ƒe azã ɖu ge le activities wo dze gɔme gake azã ŋutɔŋutɔ ƒe toma anye akpedasɔli gã aɖe wɔwɔ le Tema Lawrence Wolf EP Church me le Tema Community 1 le October ƒe ŋkeke blaeve vo blaevelia dzi anye kɔsragbe amekpekpe tɔxɛtɔxɛ aɖewo gbɔna eya ta medi be wòaɖe gbeƒã tso ame mawo ŋuti kple team alo taɖodzinu yi ke ŋu wokɔ le azã ɖuɖɔa wòana míanya. Ke menye be nye ŋutɔ nye ƒe moderator eke woyɔ be Dr. nuka Meridian Presbytery moderator eke nye senior moderator enye Dr. Mrs. Vivian Balasu Ado. Dr. Mrs. Vivian Balasu Ado anɔ teƒe ma abe ŋgɔnɔla na moderator abe Meridian ene aƒe mía ŋutɔ míaƒe moderator gã eke nye Dr. Agbeko mayɔe for short wo ŋkɔ ɖo didi ta mava wɔ mistake anɔ eteƒe agblɔ nya eye wòa aɖu azã kpli mí. Reverend le ŋkɔnye sa. Okay, ewɔna be Reverend a Eh, meka va le ŋkɔnye sem o, míate ŋu kpɔ Ghana ƒe nyawoe ma, internet ƒe nyawoe ma le Ghana. Mikpɔe, ne míewɔ America tɔa, nuwo katã yi dzi smoothly, ɖeke me break o, gake míekpɔ Ghana. Eh, that is some of the challenges siwo míele facing le aƒe ma, ne míele sure ɖe wowɔa nene mí face na, gake míekpɔ leke Authentic Mama, ame yiwo le Authentic Mama fan page dzia, míate ŋu testify be yes, le America míekpɔ be me break oa, nu sia nu le edzi pɛpɛpɛ gake Ghana la kpɔ be sometimes eh, line yɛ break. Eya wonye some of the challenges siwo míele me to. Ke Osɔfo Dumasi ava ne wòva koa, ekema míayi edzi kple. Ke gbeƒã ko ɖe míele be Meridian Presbytery is 10 years old and we are míele celebrating alo míele azã ma ɖu ge, azã gã ma ɖu ge le October ƒe ŋkeke blaeve vo blaevelia dzi, October ƒe ŋkeke blaevelia dzi le Tema Lawrence Wolf EP Church Community 1 afi ma azã nanɔ. Ke amekpekpe tɔxɛ ɖewo wòna menya eya ŋutɔ meva haɖe o gake mate ŋu anɔ gblɔ hafi ya ŋutɔ nava ge ɖe eme. Wòna menya be His Excellency the former president of Ghana, John Dramani Mahama, anye míaƒe special guest on that celebration. Anɔ afi ma live. Eya kple eƒe kametiwo ava akpɔ azã teƒe na mí. His Excellency, former president of Ghana, John Dramani Mahama, anɔ teƒe ma. Nenema ke wòna menya be amekpekpe bubuwo, osɔfo bubuwo woakanɔ afi ma. Okay, ewɔna be sɔfo va ɖo. Sɔfo, ewɔe zɔ back. You're authentic. Menya Ghana ƒe issue ma mi le face na eya aɖewo ma. Network. Ways of back. Network. Yeah. Okay, meka chichi o mele dzi na wo ka me be ba aƒe na akaba ne atso nye be meka wo nye dignitaries ɖeka va ɖo eke egbɔna abe special guest kple team ka dzi nye le azã ɖoɖo. Okay. Akpe míaƒe team ke dzi mi kɔ le edɔ wa alo mi kɔ le azã ɖu enye Nyanyui Hamea ƒe team, Care for God's Creation. Eye Meridian ya mi le gbɔgblɔ be development and the progress of the Meridian Presbytery. Ale be míaƒe guest of honor ewɔ abe ede dzesi na toɖolawo kple nukpɔlawo pete tse xoxoxo be míaƒe guest of honor la eyae nye the former president, His Excellency John Dramani Mahama. Eyae nye míaƒe guest of honor. Ta eya kpe mí le kple amekpekpe bubuawo katã mí le amekpekpe tɔxɛ ɖewo hã ní miasiwo tso Ghana ƒe akpa sia akpa be woava ava wɔ ɖeka kpli mí eye míaɖu azã gã ke le akɔ ade bubu Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti. Yeah, akpe miawoe le dɔ dzi ke míedo gbe ɖa be azã nadze dzi adze fiato adze gato ne enu sia nu nadze dzi le 20th October ma menya be nye ŋutɔ manɔ domie akpe ɖe azã ŋu be enuwo katã nanɔ ayame hã eye nuwo katã nadze dzi pɛpɛpɛ. Kea abe presbytery enye mi le dzidzɔ kpɔ be miexɔ ƒe ewoa menya be mieto kuxi aɖewo hã me atantasi ɖeka va aɖewo dzi ne babia kpekpeɖeŋu ɖe le ame aɖe le ŋkɔ se ɖomahi menya o mi le America woate ŋu ado ta ɖe mia gbɔa. Akpe kakaka ɖe babia sia ta. Kuxi gbãtɔ yi ke me míeto eva se ɖe fifi la mekpɔ ta na mía ɖokuiwo eyae nye COVID-19 ƒe xaxa ko kɔkɔ va wɔe be ame geɖewo sɔlime mekanya va nana wo. Awɔ nuku na wo be va se ɖe egbegbe edze abe ame ɖewo susui abe COVID-19 ka li. Ta sɔlime vava ele sesẽ na míaƒe hametɔwo ta tso ema yi he COVID-19 nya va ko la agbɔsɔsɔ keke nɔ Meridian Presbytery si la eɖiɖi henye sɔlime vava. Eyae nye gbãtɔ. Evelia nye Mawu ƒe amenuveve Presbytery edze gɔme ko wova ƒle anyigba ɖe le Gbetsele about 16 acres. Ale be va se ɖe fifi la anyigba ma eka le under litigation. mía anye taɖodzinu keke nɔ presbyterian si eyae nye be woakɔ anyigba ma akɔ atu secretariat ale be nu vovovowo enye habɔbɔwo pete hele presbytery me. Church choir tɔwo dzena ɖe gɔme, men's fellowship tɔwo wodzena ɖe gɔme henye block factory. Ale be future ɖe nɔ presbytery si kple susu be anyigba mi la habɔbɔwo pete hele presbytery la woa awɔ income generating avenue aɖe le anyigba ma dzi gake to Mawu ƒe ame dzɔgbevɔ̃etɔ yi o dzɔgbenyuietɔ míagblɔ la, anyigba ma eka le enya hehe le eŋu for over magblɔ be over 5 years eke ale be eka le esenyalawo ƒe asi me womekpɔ tso afia na mí haɖeke o. Míaƒe gbedodoɖa nye be woa atso afia na mí ya kokoko. Ale be etɔ̃lia eyae nye wònye presbytery enɔ West Volta te va yi ale be wòzu be wonya na ɖokuisinɔnɔ mí abe Meridian ene la, ehiã be míawɔ evangelism aɖo ha geɖewoe ta eva wɔe eye ha yeye yiwo kɔ woʋu fifie la gbedoxɔ ne wonya ʋu ha ko la ele be ne wodze gbedoxɔ tu ta eha geɖewo la fi ke he woakpɔ anyigba le nabe míaƒe ha ɖewo wole Solomon City, eɖewo le Peace Land eye eɖewo le amenuveve congregation he nye Bethlehem ale be míaƒe mission land, mission field, Prampram, Ningo Prampram, Sege, Tsopoli wonye ha suesue ɖewo yiwo ke anyigba kpɔkpɔ ezu agba eye eɖewo yiwo ke wokpɔ anyigba tse la gake he míakpɔ akɔ aƒle anyigba la ya tse ezu agba ta eva wɔe be eha geɖewo le struggling eye woate ŋu hafi woakpɔ anyigba hafi woadze gbedoxɔ tu. Eko wodze gbedoxɔ hã tu dze la agba be yeawu mí ne yi ɖe míaƒe district geɖewo Lashibi Sakumono congregation ame kewo sunu he le ha me kple gbedoxɔ ke he tu wo le la ega ɖeke meka le wo si o ta la ewɔe be edɔ etsi teƒe ɖe kple hame vovovowo yiwo ke mi le fuwɔ ɖem be makɔ wu nu la sɔfo geɖewo le Meridian Presbytery la eyi ke wònye nu gɔmedze mi le ta la ewɔe be aƒe mele sɔfo geɖewo si o henye mission house ta kpɔ be ne ɖe ehame abe Kekeli, Ashama Central, Lawrence Wolf, Madina ela eha susɔewo pete kple nutowo me pete la mission house mele o ezɔ ko le gbagbla be yewoa akpɔ mission house ale be sɔfo akpɔ nɔƒe mía pete míaɖi ɖase be ne ame ke he nye gbɔgbɔmefofo mekpɔ nɔƒe ada eta ɖewo kple eƒe ƒomeɛ ɖe dzidzeme ka wòakpɔ hafi akɔ awɔ Mawu ƒe dɔ ta yawoe nye kuxi yiwo ke presbytery ele eme to gake magblɔ be le eke le wo pete me la presbytery ŋutɔ ele edɔ dzi kɔ wu nu la gãtɔ pete eye nye presbytery ŋutɔ la secretariat mele si o ta fi ke he moderator, clerk kple accounts clerk kple tɔwo woanɔ awɔ office work la enye nu sesẽ elabe wona one room enye Lawrence Wolf wodze agba ele ele makɔ mɔnukpɔkpɔ ya ada akpe gã aɖe na Lawrence Wolf hamie enya be wole míaƒe ŋkɔ se kpekpeɖeŋu yiwo ke wona presbytery for over 10 years eke ale be yɔwoe na exɔ mí emi le office mi mi le dɔ wa le eme gake ahiã be fi ke he mi le. eh, le dugã ke le eme la, ehiã be secretariat nenɔ mía si, at least ne be gbɔ ɖe moderator gbɔ la, wò kpakple moderator mianye eh, ne wònye eh, private conversation ɖe wòle be mia have la, eh, eh, me meka hiã be secretary nenɔ fi mi alo clerk tse nenɔ fi mi anɔ miaƒe nyawo se o. At least you have one-on-one discussion keke eh, wòanɔ confidential he ame ɖeke mase miaƒe nyawo. So these are the challenges yiwo ke he eh, presbytery eh, mi le facing. Ta míaƒe azã ke he ɖu mi le he nye ƒewo ƒe azã la, eh, míaƒe taɖodzinue nye be míate ŋu one, míate ŋu akpɔ akpɔ ga atu residence na eh, synod moderator ale be ne synod moderator gbɔ la ekema mínya be Reverend Dr. Vivian ba Okay. Melese. Eh, kɔ nu na mi. Mielese. Yeah. Reverend eh, Dumasi miele ŋkɔ sem. Eh, Reverend Wilson Delali Dumasi eya ele nu ƒo na mi. Ele nu wu kple appeal. Ta fifia ɖeko na abia support ame yiwo le mía ŋkɔ se ɖomahi ame ɖeke menya o. Ame yiwo katã le Ghana kple outside le ŋkɔ sea ekpe ɖe ŋu ka ne di be woawɔ na Okay, mi. so menɔ gbɔgblɔ right, menɔ gbɔgblɔ be eh, Eh, ta eh, network le fu ɖe ta bia kpe ɖe ŋu tso mía nɔvi yiwo le ŋkɔ se gbɔ ne ame aɖe asi mele si wòdi be akpe ɖe Meridian Presbytery ŋu akpe ɖe ŋu le xɔtutu me eh, simiti ɖeka enu ya agbalẽwo locate whatever eh, nana bia kpekpeɖeŋu tso ame yiwo le ŋkɔ se gbɔ na presbytery. Akpe kakaka eh, míeda akpe abe le mede dzesi la kpekpeɖeŋu yiwo ke ame yiwo le Okay. Reverend le didi be okay. Yabia kpekpeɖeŋu from eh, ame yiwo le mía kpɔm le mía ŋkɔ sem na Meridian. Ne ame ɖe di be yeakpe ɖe Mawu ƒe dɔ ŋu ne dɔ na yi ŋgɔ, akpe ɖe Meridian ŋu ne dɔ na yi ŋgɔ, Mawu hã nade dzisia. Yo, Eya. Akpe ta eya eya tututue ke gblɔ kpekpeɖeŋu yiwo ke ame sia ame he ate ŋu ana mí míakɔ to secretariat, míakɔ to moderators residence, míakɔ akpe ɖe eh, eh, hasue le hiã kpekpeɖeŋu ma. Eh, eh, ne eh, nɔba ɖe li alo enu ɖe li ke ne ame ɖe di akpe ɖe mia ŋu awɔ nu ya to dzia. Eh, network ya le efu ɖe eh, kakea ya ma Reverend Dumasi eh, Reverend Wilson Delali Dumasi ame ke nye Meridian Presbytery tɔƒe clerk eya ƒe nuƒoma miese eh, eya ke ka nye parish pastor na EPCG Tema West kekelitɔwo ele gbɔgblɔ be kpekpeɖeŋu ɖe sia ɖe ame sia ame le ŋkɔnye sem alo le ŋkɔ se di be ana Meridian Presbytery eyi me woƒo ƒe wo ya gake kuxi ɖeka va ɖo yiwo le wo ŋu ko gblɔa ne nedi be yeawɔa ekema eh, nakpe ɖe mía ŋuti. Menɔ Reverend kpɔ bia be nɔba ɖe lia menya be Mɛkoe aha yɔ nɔ ne nɔba ɖe lia ne in case ame ɖe be akpe ɖe ŋu Number- ale be woƒe line le 0243 ayi dzi. 0243. Okay. Nɔba meva le um, network meva le Reverend dzi de o. Eh, gake le didi be yeana mí nɔba na ame didi be akpe ɖe mía ŋu ne le mía ŋkɔ sem ne le ŋkɔ sem ne be akpe ɖe Meridian Presbytery tɔ ŋu le nu sia nu kuku yi ke donation ɖe sia ɖe ke ne be awɔ emɔ ɖeɖe li ele yɔ hafi. Reverend le mɔ dzia ele ŋkɔ nye sema. Okay. Eh, mele ŋkɔ nye se o. Reverend, ele ŋkɔ nye sa? Yo, Okay. míaƒe namba mɛko le ŋkɔ nye sa. Eh, your number. Okay. 0243 Yeah. 15 15. Yeah. Yeah. Oh, okay. Nɔba ne wova getia a a ma akɔe na mi 024315 afi ma wòɖo. Ele ŋkɔ nye sa. Ɛhã yɔ wi yɔ eke nakɔ wu nu na mi kabakaba ele breaking ta. Mele ŋkɔ wɔ sa aƒe lo. Okay. Yes. Ɛƒo nu. Ele ŋkɔ Mele ŋkɔ se. 024315. Wow. Woƒe line ya menye fio tso mia gbɔ ko wòatso. Efia metso fio. Etso fi ma ɖa. Eya ta okay, Reverend ata na mi nɔba ekema ma yɔe na mi. Eɖo 0245. Nɔvi to ɖo la, ele ŋkɔ nye sa, Reverend. Okay. Mia aƒo bɔbɔbɔ. Ne Reverend le ŋkɔ nye sa. Okay. Gbe ko na nate ŋu atype nɔba ɖo ɖe nye ƒe phone dzi fifi la makɔ ɖe ayame na wo ne woase woƒe network va le fu ɖe. Nɔvi toɖolawo, nukpɔlawo, Top Radio 103.1 FM ƒe aʋalawo dzi ne le Authentic Mama ya míele clear live tso America, New Jersey le afii. Nenema ke míele Top Radio ƒe aʋalawo dzi. Míele live le Authentic Mama fan page. We are streaming live on Sienna YouTube page. We are streaming live on Top FM online on YouTube all over. Thank you so much. Nukpɔlawo, nyaselawo, ne meɖe nɔba va Dunenyo bɔbɔbɔ show. Okay. Reverend Nami nɔba. Reverend be nɔba nye 0243 151 262. Ebe nɔba ke dzi ne míate ŋu akpe ɖe Meridian Presbytery tɔwo la 0243 151 262. Wilson Domasi ŋkɔ yi ke nakpɔ nye Wilson Domasi 0243 151 262. Enye nɔba yi ke dzi ne ame aɖe di be yeayɔ aƒo kple Reverend wòado gbe ɖa nɛ alo ne be yeawɔ donation aɖe yeakpe ɖe mía ŋu Meridian tɔwo be ŋu be woa aka tu nu ka exɔ ƒe moderator eye woate ŋu awɔ office secretariat a alo anything ɖeviwo children school wole agbalẽ kple tɔwo mia donate a nɔba ma me yɔ na mi. Nɔvi toɖolawo 02 for the last time 0243 151 262 0243 151 262 enye nɔba ke Reverend Wilson Delali Dumasi ebe nene yɔko ŋkɔ yi ke nakpɔ hã nye Wilson Dumasi ya nye Meridian Presbytery tɔwo ƒe clerk. Thank you so much. Oh, efo Reverend, okay, kpɔ le on na. Reverend, nene le on na ake mama nana nye be Tiana PRO kple srɔ̃a Sister Vivian Newman o o be yo pledge be yewoana 1,000 Ghana cedis. Yewoana mi 1,000 Ghana cedis ta. Reverend, nene le maxɔ woƒe nuƒo. Reverend Senkonya. Ele ŋkɔ nye sa. Reverend le ŋkɔ nye sa. Network ye kake ne mesi hã mele gblɔ menya be anɔ se viɖe viɖe nye ƒe ame yiwo gbɔ mele afifia wo pledge be yewoana akɔ support mi azã nu ya 1,000 Ghana cedis a yewoana eya kple srɔ̃ woyɔ be Mr and Miss okay let me say Aƒetɔ Steve there kple Aƒenɔ Vivian Newman wowɔ ɖeka be woana mi 1,000 Ghana cedis la efi. Akpe nene le mɔ dzia ne mi kɔ wu nu ne na a ada akpe na wo ko ne miakɔ wu nu. Ele ŋkɔ nye sa Reverend. Okay. Maxlẽ messages aɖewo. The Aƒetɔ Divine Adaku ebe watching you live from Abossey Okai spare parts. Dealers o ebe le mia yewo le mia kpɔm tso spare part center le Aboso Kan. Efo Divine, thank you so much. Wolanyo Enoch Asempa ebe hello authentic mama, please I have an important discussion I want us to have. Then you you call my number. Allow you get me on this 0244 066752 is my number. 0244 066752 that is my number. So you can get me on that number so that we can let WhatsApp ne miaƒo 0244 066752 that is the number. Efo Divine. Hello. Christian Funu Ebe, good job, authentic mama. Godwin assignment Jebeche Ebe you wow, that's our super too authentic mama. Aiko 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 watching live from Kwabenya in I am Godwin inside Kwabenya. Thank you so much Efo Agbeli Newland. Ebe authentic mama, you are authentic mama in Tema. Okay, I'm in Tema, enjoying the show. Authentic Mama One. Thank you. I say, I, I say hello also. Nicola, have a good evening, authentic mama. Elekonye live. So Sunyani, okay. God, okay. Royal MK, ebe hi. Mie sugbɔ ne yi mexlẽ miaƒe te wa mekatsi dzi o lɔ akpe na mi le afi ma mise haya ɖa ne miakɔ wu wɔna wu nu na mi. Okay. Okay, Reverend, ye let me ha ka enu aba le break ka efo ame yo gbɔ me la abe you are o pledge be one ami thousand Ghana cedis as their support. Oyo be Apeto Steve de kple Davi Vivian Newman. Ese nko ele nko yin sa. Ke Reverend Tumasi ƒe line Ghana ƒe nyawoe ma gblɔ mi le. Efumawo mi nɔ kpekpe ƒe aɖewoe ma nɔvi toɖolawo. Ke Reverend ebe nɔba ke dzi ne ame aɖe bi ayɔ akpe ɖe ŋu ega ɖe sia ɖe nu sia nu agbalẽ ya simiti ɖeka ya nu ka ye nu ka ne di bi awɔ kɔkpe ɖe Meridian Presbytery wole azã ɖu 20th October eya nye azã le Tema Lawrence Wolf EP Church ga nene ga asieke ŋdi me tutu ko wɔna dze gɔme special guest of honor eya nye míatɔ míaƒe former president His Excellency John Dramani Mahama kple míaƒe Evangelical Presbyterian Church moderator Reverend Agbeko kple míaƒe senior moderator for Meridian Reverend Dr. Mrs. Vivian Balasu Addo kple efo Reverend Ewezo back. Ellen Konyeta. Ellen Konyeta, Reverend. Okay. Ebe nọmba keji na Yola ya nye 0243 151 262 0243 151 262 Akpeto Wilson alo na-akpọ nkọ na-akpọ Wilson Dumasi nusia na ekene bi akpọ support wo alo akpọ dɔbɔ ŋuti ye nɔvi toɖolawo wobe vivi mevɔ la okay wobe minute fi aɖe le asi nye oh okay le Ghana míeka le live le Top Radio 103.1 FM Top Radio 103.1 ƒe dzi míele live medo gbe na nyaselawo katã toɖolawo katã le aƒe kple gbe akpe ebe yes I le okay from ame yiwo le toa dzi aƒetɔ Kwabena Freedom ebe yedo gbe na ame sia ame. Full freedom ata xlẽ message gbogbo yewɔ. Ebe Billy ko anyakɔ edo go na esunɔ kple tɔtɔ katã. Ne yina mi se Mrs. Eni Agbesi kple tɔwo Lucy Avega kple 1979 school leavers wo katã tsɔ anyakɔ. Okay. Aƒetɔ abutia vidzidziwo mi ɖo ŋku dzi be abutia vidzidziwo katã mi ɖo ŋku dzi abutia azã gã yi míele ɖuɖu na míaƒe efia gã Tɔgbe Kɔdzo Gidi. Mi ɖo ŋku dzi be azã ele dzi eya ta wobe Abutia Traditional Council celebrating 25 years of leadership of Tɔgbegã Abutia Kɔdzo Gidi atɔ̃lia, ame ke nye paramount chief of the Abutia Traditional Area and the president of Abutia Traditional Council. Ƒe azã yi ke wole ɖuɖu gbe 25 years of anniversary na Tɔgbe Abutia Kɔdzo Gidia anɔ dzi. Edze gɔme one week celebration ke azã ŋutɔ ƒe toma anyi 21st of September ya, 21st September le Abutia. Wokpe mi katã Abutia teti de background ya azã nanɔ. Wokpe mi katã ke mi ɖo ŋku dzi avɔ yi ke miado eya nye tradition kple avɔ anniversary ƒe avɔ. Abutia vidzidziwo aƒe kple gbe miaƒe gbeƒãɖeɖe ya. Azã loo, azã see. Eya nye abutia tɔtɔ ke Reverend Tumasi abe ekava line dzi gake yeyi lem ta míawu nu. Menɔ gbɔgblɔ be aƒetɔ Steve De kple aƒenɔ Vivian Newman wogbe yi woa support mi kple akpe ewo thousand Ghana si woakɔ support mi. Akpe na woe. Mawu ne yra woe kakaka. Okay. Wòatu tsifafa akɔ ɖe wo dzi eye wòana be nu sia nu si ke woawɔ la ne dze dzi na wo nyuie ɖe. Míebia dzɔgbe nyuie kple amenuveve be wòakplɔ woe ɖo. Akpe Mawu ne yra mi kakaka. Nyaselawo. Nɔba. 0243 151 262. 0243 151 262. Okay. Eya nye nɔba ta na ame ɖe bi akpe ɖe Meridian Presbytery tɔwo ƒe eƒewo ƒe azãɖuɖu yi ke gbɔdzinɔgbe le October ƒe ŋkeke blaevelia eye ke woadi ga akɔ tu mission house na woƒe moderator yi ke Meridian moderator kple office na Meridian a miate ŋu ayɔ nɔba ma. Ŋkɔ yi ke miakpɔ nye Wilson Dumasi. Ne mieyɔe kɔa atɔ eye mia adome. Nu sia nu yi ke ne bi akɔ kpe ɖe ŋu ke megblɔ be children school le mía si. Enu sia nu books ya, computer, nu ka, nu sia nu yi ke le asi le America le afi ne bi akɔ wɔ wo hã nakɔ wɔ Mawu ƒe dɔ aɖe nakɔ donate a be Reverend, it's welcome. Alo meti ba. Mrɛkoe tututu. Okay. Ta da akpe na toɖola ko miakɔ wu nu. Metsɔ mɔnukpɔkpɔ ya ma da akpe na toɖolawo kple ame siwo katã wole mía kpɔ le US. Míaƒe nyanyui hamie he nye nyanyui hametɔ katã le US kple eveviwo bete le Ghana kple afi sia afi. Akpe na mi ɖe mɔnukpɔkpɔ si mi na be mía ase míase Meridian tɔwo ƒe nya eye akpe na mi be mi lɔ̃ faa be yewoakpe ɖe mía ŋu be míate ŋu awɔ dɔ gã si ke edze ŋkume mi. Mama Authentic, you are indeed authentic. Akpe na wòe be ena mɔnukpɔkpɔ mi. Mawu ne yra wòe kakaka le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Akpe ya nye Reverend Wilson Delali Dumasi ƒe ŋkɔ ma nese tso Ghana nyigba dzi alo Ghana dukɔ me eye wòƒo nu kple mi. Akpe na Reverend eme nafa na wo. Míado go ma didi kura o. Yes, akpe na wo kakaka Mawu ne yra wòe. Okay, medo gbe ne mama kple ɖeviawo hã lo. Wo bete woase ŋkɔ wòe. Okay. Wole to ɖo wòe tse xoxo. Okay. Tsi ne be ni ta fufu nyuie ɖe dre ne megbɔ ko ma va ɖu. Megbɔ tsi ne gbe ase. Okay. Okay, okay. Okay. Bye. Right. Bye bye. Bye. Nɔvi toɖolawo eya nye ma miese miato miese Authentic Mama kple Dzinɔnyo Bɔbɔbɔ show ya live from America, New Jersey afima nese ŋkɔnye tsoe le Ghana dukɔ me Top Radio 103.1 ƒe aʋalawo dzi, streaming live on Sienna YouTube page on in North America and also Top FM online in Ghana and also Authentic Mama fan page la fi mi stream tsoe. Akpena mi ke ɖo ŋku dzi be the best and remedial college ke na ya nye Enoch College wobe wowɔna remedial classes ɖe sia ɖe, pre SHS classes wo, private registration of NOVDEC May and June exam registration ƒete wowɔnɛ. Nakpɔ Enoch College tɔwo wole Malam adjacent After Church Club, After Church Club le Malam mɔdzi, afi ma ye nakpɔ Enoch College tɔwo le. Yewo le 0244 841 537, 0244 841 537. Aƒetɔ Steve Dare, Tiana pre, PRO kple Alphonse le America ene wɔ production na. Ame yi le studio le Ghana eya nye efonye or my colleague Francis the small boy. I know it is time now that I need to say bye bye to you and my friends, the church. Osuro, Osuro Debo, Osuro Debo, preacher, so they are next to come with the word of God. So don't go anywhere. Osuro Debo, they are coming live and bringing the word of God from our studio and live on Top Radio 103.1 FM. It has been your only authentic mama, Emefa le America Live. Ne eha tɔ me kase ŋkɔnye wa mebe akpe na mi lɔ miawoe wɔ dɔ egbe ƒe dɔ kakaka. Míado go next week Saturday. Okay, share the video, share the links, let it go viral for me to, for us to promote our culture, our heritage. Akpe na mi. Yeah, it's very rigid. Yeah, I think it went well. Akpe na mi, woman. Thank you so much. Share the page, like the video, and follow Authentic Mama. I love you all. Thank you so much. I love you.